Mae dyfodol Fflint yn y gynghrair yn y fantol nawr ar S4C mewn gêm fyw yn erbyn Met Caerdydd. Live football now, Cardiff Met versus Flint Town United with English language commentary. Press the red button if you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, or if you have a TiVo or Sky Q box, go to Settings and use the audio selection option. Any problems, call our viewers hotline. Yn fyw o Gaerdydd felly dyma Sgorio gyda Dylan Ebenezer. Gemau ola'r tymor yn y gynghrair ac I rywun, ei gêm ola yn y gynghrair. Pwy fydd yn disgyn? Mae wedi mynd lawr i'r penwythnos ola. Ffarwel i'r Fflint neu tata bala. Y Fflint yn cyrraedd Met Caerdydd a'i tynged yn ei dwylo ei hunain, ond dwylo crynedig chwalfa yn rownd Cwpan Cymru wythnos diwetha. A maen nhw wedi gweld y bala yn cael bwlch yn ara bach dros y gemau diwetha. 2 bwynt yw'r bwlch erbyn hyn. Oedd e'n 7 pwynt gyda 4 gêm I fynd. Gwahaniaeth goliau union yr un peth. Felly, ni'n fan hyn yn y brifddinas. Met Caerdydd a'r bala. Met Caerdydd a'r Fflint a'r bala yn cwrdd a Llansawel. Mae rhaid i'r bala ennill. Mae mor syml â hynny. Os yw hynny yn digwydd, mae'n mynd I fod yn pnawn dramatig. Ni wedi cael pnawn dramatig yn y tywydd yn barod. Fi eisiau fod wedi fod yn cuddio rhag storm sy'n newydd lanio fan hyn. Os yna storm yn mynd I lanio ran y Fflint hefyd heddi? Os o'n gweld 4 tymor mewn hanner awr fan hyn yn Met Caerdydd. Mae dynged y Fflint yn ei dwylo ei hunain. Felly ennill y pnawn yma a maen nhw'n saff o fod yn uwch gynghrair Cymru am dymor arall. Wrth gwrs, ni'n mynd I cadw llygad ar beth sy'n digwydd yn y bala, ond mae'n mynd I fod yn dwylo y chwaraewyr y Fflint. Dyma'r tabl, jyst I ni danlinellu beth yw'r sefyllfa ar hyn o bryd. Llanelli wedi disgyn 6 clwb yn esgyn gyda llaw gan gynnwys Sidanwyr sydd wedi ennill pnawn. Mae llongyfarchiadau mawr iddyn nhw yn y de, ond mae'n agos. A falle y pwynt hefyd, Sean, oedd y Fflint yn edrych yn ddiogel ar un adeg, wedyn maen nhw'n cyrraedd rownd Cwpan Cymru, falle ddim yn cael y pwyntiau oedd ei hangen. A ni fan hyn, dyma I esbonio'r cyfan yn y bôn, Sean, mae rhaid i'r bala ennill. Ond, ti'n meddwl bod nhw'n gallu? Wel, Ian, sicr. Hyd yn oes y Fflint yn cael gêm gyfartal a gweud bod bala yn ennill pnawn, maen nhw lawr ar gwahaniaeth goliau. Felly, o fewn dy fyfyrwyd fel chwaraewr, ti'n meddwl, reit, mae rhaid ni ennill y gêm yma, jyst I fod yn saff. Ac ti'n ffili disgwyl I tîm I bala ddim ennill y pnawn yma. Mae rhaid ti'n meddwl, reit, mae rhaid ni cael y triffwynt a mae mor syml â hynny. Cwm beth, mae wedi stopio glawio yn sydyn. Llon dillad o lein. Llon lein o ddillad, fi wedi drysu'n llwyr yn barod. Reit, mae'n syml fan hyn, ond fi allai fynd yn gymleth pnawn. Mae dewch I ni glywed gan rheolwyr y 2 dîm sy'n ceisio aros yn y gynghrair. Fan hyn, Lee Fowler yn siarad â Nicky John, a hefyd Steve Fisher yn y bala. Well, Lee, on paper, today is simple. A win is what's needed to keep your destiny and your Cymru Premier future in your own hands. That's the message. Keep it all in our hands, so we know what we got to do. We're not going to be looking elsewhere to see what's happening. Let's just focus on the controllables and us winning today's game. We'll keep fighting and scrapping right to the very end. I called it about 6 weeks ago. I said it'd go to the last game of the season, and it has. I didn't think it would be this dramatic, but in terms of can the boys go and get a result today, of course they can, but you know, it's not in our own hands, is it? So we'll have to see what goes on elsewhere as well. I think we need to freshen up a little bit. We've got some pace up the front now with Ozzy. Ozzy will come back up front. He was able to get on the bus today. And then Jake Phillips will come back in, obviously, for his set pieces and his long throw. So we've got to have different armories in our locker to go and win a game of football. I think the fact that we're still in the fight is a great achievement. I know it doesn't seem like it because you're fighting relegation. But, you know, when Nigel and David were asking me to take over, you know, the remit was, listen, if you can keep us in the league, that would be like a miracle job. But, you know, we're still in with the shout anyway, aren't we? We're still in with the shout on the last day, so. Last season, the away form was so bad, and the home form was really good. This year is the other way. And hopefully we can get what we need this time, because we dominated them last time here up to the 84th minute, and then 3 goals is 4-1 over. So, you know, we've got a decent points tally, and we could still find ourselves on the end of a relegation. But look, we're ready for anything that comes. So we'll give it our best here, and if that's enough, that's great. If it's not enough, then you know we'll have to go down and rebuild
you know, lay new foundations and come back up next year, hopefully. We know what we've got to do. No more talking. Let's go and get 3 points and see where we are after the game. Lee, pob lwc, diolch yn fawr iawn. Thank you very much. Thank you. Y ddau reolwr yn barod amdani, dim amheuaeth am hynny. Mae'n ddiddorol gyda'r Fflint, allan seicolegol, mae'n mynd i fod yn anodd yn nhw, so nhw'n edrych yn ddiogel ar un adeg. Ni'n mynd i weld cwpl o goliau mae'n mynd i bod yn ildio yn ddiweddar, a mae'n amlwg, dyw'r amddiffyn ddim yn edrych yn gadarn ar un o bryd. Na, dwi ddim. Dim ond Llanelli sydd wedi ildio nifer y goliau. Dwi'n bod y Fflint wedi ildio rhyw 57 o goliau y tymor yma. A mae hon jyst yn fler, o'n i yn y gêm a fi bach o ping-pong yn y blwch. Fel chwaraewr, fel tîm, ti ddim yn hapus ildio goliau. Maen nhw'n ildio fan hyn yn erbyn y ddau dîm sydd yn is na nhw, Llanelli a'r Bala. Maen nhw'n reit yn ei chanol i hefyd. Ie, fel ti'n gweud, popeth yn edrych yn fler iawn. Angen i rwy'n gymryd rheolaeth o'r sefyllfa. Ie, ti sy'n rwy'n fel Steve Evans sydd wrth gwrs ar y fainc, neu dim ar y fainc yn tîm rheoli y Fflint. Jyst i cael llais ar y maes a dod â'r chwaraewyr at ei gilydd, ond yn syml iawn, maen nhw'n ildio goliau bler ofnadw. A felly, pnaw mae rhaid iddyn nhw'n stopio. Ie, a mae sgorio goliau wedi bod yn broblem iddyn nhw yn ddiweddar hefyd. Amseru anffodus iawn o ran hynny. Ni wedi bod edrych ar dymor y Bala hefyd. Wedi rhannu'r tymor yn gwarteri, a mae'n od iawn, achos dim byd yn bod ar y dechrau. Yn eich tair o'r 5 gêm gynta, colli 1 mewn 6, colli 2 mewn 9. Beth ath o'i le? Ie, to beth, fi credu bod pethau wedi si leflo allan i ryw raddau fe dechreuon nhw ar dan, a o'n i yn y gêm yn y bari lle o'n i ar dechrau'r rhaglen yn fel, reit, yma Bala, falle bod nhw'n un o'r tîmau ar gyfer y tymor yma, ond yn syml, ar ôl y clanianiad yna, colli'n erbyn bari, fes yn yr hediad ofnadw, a dyw pethau ddim wedi bod yn arbennig o dda yn ystod y tymor. Ie, falle, bosib o ryw fath o momentum o ran y Bala ar hyn o bryd, achos maen nhw wedi taro nôl, ond colli 1 mewn 5, yn taro 5 yn erbyn Llanelli bythefnos yn ôl. Dyna pam ni yma. Dyna'r sefyllfa a'r pwysau ar y boes ma erbyn hyn, y Fflint. Bala di bod yn y gynghrair ers 16 o flynyddoedd. Dewch chi weld beth ddaw, ar bnawn dramatig, byddwn ni'n ôl nawr.
Croes yn ôl ato ni, diweddglo dramatig i'r tymor arferol yn uwch Gynghrair Cymru. Dwi'n dweud arferol, ac mae yna gemau ail gyfle ar gyfer Ewrop. Mae hynny gyd yn dechrau wythnos nesaf, ond heddi y frwydr i aros yn y gynghrair sy'n cael yn sylw ni. Mae rhwng y Bala a'r Fflint. Mae rhaid i'r Bala ennill i roi unrhyw obeth i'w hunain. Neu bydden nhw'n ffarwelio ar gynghrair yma ar ôl 16 o flynyddoedd. A mae 6 yn esgyn Rhydaman yn ymuno gyda Trefelyn a Cambrian United o'r de. Llandudno, Ebus, Tryffynon o'r gogledd. Mae Caerdydd i sicrhau dyrchafiad pnawn yma yn y munudau diwetha gyda llaw. Ond dyma ni y lluniau a'r bnawn dramatig. Bydd na ddagre ar un o'r meisydd yma pnawn yma. Y Bala'n cwrdd â Llansawel, Met Caerdydd yn erbyn Fflint. Gymaint i ddod dros yr awr a hanner nesaf. Dewch ni fynd draw at ein tîmau sylwebu. Nick Parry, Tommy Morgan, commentating with you in English today ac yn Gymraeg. Cyn ymwysodwr Cymru, Malcolm Allan, sy'n gyda Mike Davies. Wel, diolch Dylan, pnawn da bawb, gobeithio bod chi gyd yn eistedd yn gyffwrddus achos mae'n debygol o fod yn rollercoaster go iawn am y 90 munud nesaf ac yn enwedig i chwaraewyr a chefnogwyr y Bala a'r Fflint wrth i'r ddau glwb frwydro am ei dyfodol. Dyn ni yma ar gampws King Coy gyda'r Met yn croesawu Fflint sydd angen buddigoliaeth i sicrhau diogelwch. Bala'n croesawu Llansawel sy'n cystadlu gyda hwlffordd am y seithfed safle a lle'n y gemau ail gyfle. Byddwn ni ar draws y goliau i gyd wrth nhw gael i sgorio. Mae'n argoeli fod yn ddiweddglo ryfeddol i'r tymor arferol. Cyn ymwysodwr Cymru Malcolm Allan, Bala a'r Fflint, pwy sy'n mynd lawr? I fi y Fflint. Nes i'n gweld digon wythnos dwytha, dwi'n gweld y tîm yn newidiadau, felly y Bala'n aros i fyny o drwch blewyn. Beth amdano si, Sean? Mae drwch blewyn gwahanol. Dwi'n meddwl fydd y Fflint yn saff a Bala fydd yn mynd lawr y pnawn yma. Ond mae yn mynd i fod yn hynod diddorol. Wel, gewn ni weld beth a ddigwyddith. Wel, dyma ni. Na ni gwybod yma. Maen nhw'n chwarae'r system yma yn bendant o hynny. A wedyn, o'r golwr, o'r fenthyg mae o Gaerdydd, mae'n neud yn dda iawn, wedyn y trin y cefn, a wedyn pen yr osgoi'r fydd nhw fydd yn... Maen nhw wedi tangyflawn i tymor yma, rhaid fi ddweud, yn 3 mlynedd dwytha wedi gorffan y 6 uchaf, dim tro yma. Rwan ta, mae hon mor bwysig yn newidiadau, 3 cry yn y cefn, wedyn y 5 canol cae, Canafan, ro bach rydd iddo fo, neud siŵr bod o yn gweu, a cael y pelimi allan Aberdaki a Reeves. Wel, diolch gweld o yn ôl, na i ddeud hynny. Mae brofiad o, gollodd yn un gen tymor dwytha, ond illa rhyw 5 blwyddyn yma, ond hei, mae o gymaint o fygythiad efo'r tafliadau hir yma. Lee Fowler, mi cymaint o siom bod wedi colli Cwpan Cymru wythnos yn ôl a hynny mor gyffwrddus o ran Caernarfon, 2 gol yn yr 20 munud gyntaf. Sut mae codi tîm Sean Meredith ar ôl y canlyniad yna? Syml iawn, mae rhaid yn nhw. Siom enfawr wrth gwrs tymor diwetha, yn wrth i ni gweld chwaraewr. Gath o bungjar ar ei ffordd i'r bws bod a dysil dwytha. Gobeithio gyda'n pwngjar yn rhedeg lawr yr asgell na i'r Fflint praw yma. Pan mae o ar garlam, mae werth i weld. Prif Sgorio'n. Gath o'n sniff i fi o gol sos dwytha, ond o'r hanner cyfle iddo fo. Mae o ddim ar ei gem fel oedd gweddill tîm y Fflint. A'n reolwr, ein dyfarnwr y pnawn yma yw Mr Bryn Malcolm Jones, un o ddyfarnwyr mwyaf profiadol uwch Gynghrair Cymru. Ar y rhestr FIFA. A Met Caerdydd fydd yn cychwyn y prynhawn yn chwarae o'r chwith i'r dde. Mor allweddol y captan. Harry Owen. Harry Owen gath i ddanfon o'r ca gan Bryn Malcolm Jones yn gynharach yn y tymor yn erbyn Wlffordd. Yr unig Caerdydd goch wedi dangos tymor yma. Met Caerdydd sy'n cychwyn mewn gêm lle ychydig sydd yn ddi o ran Met Caerdydd, ond cymaint yn y fantol o ran y Fflint. A lle ti eisiau bod ar ddiwedd tymor fel hyn? Ti eisiau bod yn rhedeg, ti eisiau sefyllfa cyffroes, oes, ond dim yr un sy'n mynd lawr. Ti angen cwffio am y gem ail gyfa, wedyn Ewrop neu'r fath fel hyn, ond maen nhw wedi tangyflawni a mynd yn brifo i fod efo Ryan Jenkins yma'n Met Caerdydd tymor yma.
gorffan y 6 isa. Gorffan efo lle a bwynt yn mynd i gael ys rai blynyddoedd. Mae yna ddau newid yn hym y Fflint o'r golled yn erbyn Caernarfon. Jake Phillips a Badaki yn cael ei cynnwys. Hwna'n uchel, Sean? Mi oedd e, Jake Phillips. Oce, mae fy'n ddall i'r chwaraewr, mae'n dod dros i ysgwyd e, ond mae honna yn gas. Lwcus falle bod e heb cael cerdyn melyn i fy'n onest, ond mae'n gynnar yn y gêm. Ti'n meddwl oherwydd na damweinol o di? Ie, achos bod e ffili gweld y chwaraewr. Ochr dasfo fel ti'n deud, mae'n dod o, mae'n weithio da ni di wneud o. Pan mae chwaraewr dod o un ochr, ti'n mynd weld o, ti'n just troi a ti'n dweud, sori. Harry Owen, y capten. Bydd tipyn yn cystadlu am y gŵr yma os fydd y Fflint yn mynd lawr. 22 oed ydi o, dal i fod. Digon o, mae flynyddoedd gorau fo o'i flaen o. A beth dwi'n licio amdano fo fel am nithro nhw, mae o'n Cymru cyfrifoldeb. Yn y gôl i'r Fflint, mae Jack Flint. Ond di ni'n llechen lan y tymor yma i'r gŵr yma hyd yn hyn. Alle llechen lan heddi fod yn ddigon. A dyma CJ Craven i'r myfyrwyr sydd wedi gwanhau heb nifer o'i gwynebau arferol gan gynnwys Matt Chubb, Elliot Evans, Lewis Rees, Ryan Reynolds. Mae bron hanner tîm Sean Meredith. Sam Jones yn un arall. A dyna to, mynd o'r cwestiwn pwy sy'n mynd lawr. Dwy ffactor i fi. Met Caerdydd sy'n byd dyn nhw harem dan o pnaw yn realistig. Llansawyr ar llaw arall yn erbyn yn bala. Mae gyda nhw gyfle. Os mae rhaid i Hwlffordd, mae nhw arall yn ellu a ti'n disgwyl i Hwlffordd cael pwynt neu triffwynt fyna, ond y ffaith amdani yw, mae da Llansawyr rhywbeth i chwarae amdano pnaw yma. Mae'n rhaid i ystyried i byd bach o faint o chwaraewyr sy'n mynd i fod yma tymor nesaf. Maen nhw'n gorau profi pwynt hefyd. Oherwydd maen nhw wedi gwneud mor sal tymor yma, Met Caerdydd, mae rhaid nhw chwarae am ei gyrfa yn y tîm yma, ella dim yn y prifysgol, ond bendant yn y tîm. Mae bron yn changing of the guard yn y marn i yn Met Caerdydd. Ti wedi gweld y garfan falle na tyfu lan gyda'i gilydd oedd i siarad beth i Emily Lewis ag ati, Elliot Evans. A mae yna newid yn Met Caerdydd ar un o bryd. Bêl hirlaw gan Fflint. Colo enwau newydd hefyd yn y tîm i Met Caerdydd, ond Fflint sydd ar gadl am lawr y chwith. Mae yna gyfle fan hyn i groesi. Maen nhw'n tynnu'r bêl yn ôl a tuag at Aberdaki yr Athi. Canafan ar y foli. Mae Met Caerdydd yn clirio. Dyma Fofana. Mewn i'r canol eto. Ansicrwydd yn amddiffyn Met Caerdydd. Fofana. Allan i'r chwith. Mae yna gyfle i groesi. Mae'n groesiad da tuag at Elliot Reeves. Allan â hi am gic gornel gyntaf gêm, pwysau cynnar cadarn gan y Fflint. Ia, dechrau'r droed flaen, go iawn yn fan hyn. Cadw'r bel yn dda lawr y chwith, cael y croesiad mewn. Neb yna ar y penniad cyntaf. Maen nhw'n cael gic gornel allan o'n ni. Mae'n eich ti'n mynd mantais. Pan ti oedd ei cartra, munud ar cyntaf'r gêm lyn, maen nhw'n sgorio. Ie, gore. Setlo'r nerfau, ie. Ia, ta. Jake Phillips dros y gic gornel. Mae'n taro at y smotyn, mae'n abeniad rhydd. Ac oddi ar y llinell gan Met Caerdydd, pwysau da gan y Fflint yn edrych am y gol agoriadol. Fofana'n croesi, peniad arall gan Reeves. Canafan yn chwilio am le, mae'n lledu'r bêl allan. Aberdaki allan eto am gic gornel. Ond cyfleoedd cynnar da i'r Fflint i fynd ar y blaen. Ia, arbediad campus o'r peniad ydy gan Iwan Griffith sy'n fan hyn ar fenthyg. Mae o esmyn chwefror o Caerdydd. A mae'n jyst gweld ti'n mian. Oce, dwi'n meddwl mi dyla golwr wneud yr arbediad yma reit hawdd hefyd. A mae'n thari o ddiwrth y gol allan o'r cwrt 6 sy'n beth da. Chwaraewr dal i lawr. Craven, y captain. CJ Craven sydd ar lawr. Mae'n nôl ar ei drad. Mae'n hercian nôl mewn i'r cwrt cosbi. Gyda daro mewn lle anffodus. A bêl eto yn cael ei graddio Phillips. Phillips nôl i'r canol. Harry Owen a Fofana ar y postyn pella. A Cabango
yn y diwedd sy'n cyrraedd hanner ffordd gyda'r clirio. Ond nôl mae'n dod. Hwn yn gyfnod da. Pwynt i'w brofi gan y Fflint yn dilyn y golled na wythnos yn ôl. Tan bod tro ti'n edrych am momentum gyda unrhyw dîm sy'n arrediad. Wel, mae yna momentum. Mae yna gol di bod yn rhywle. Mae yna gol di bod yn Hwlffordd ar ddôl y bont a Dan Hawkins sydd i sgorio hi. A hwnna cadarn. Dyle hwnna fod yn ddigon. Wel, bydde pwynt yn ddigon i sicrhau y seithfed safle. A mae di rwyddo cytundeb 2 flynedd hefyd. Felly, dechreuad da i'r adar gleision. Ia, maen nhw wedi curo 7 allan o'i 10 o'r 10 gêm dwytha do. Felly, chwarae teg iddyn nhw. Ac i feddwl, bydd na ddigwydd ar ddechrau tymor, lle nath o golli amddiffyn i gyd o tymor dwytha. A'r golwr, nhw oedd y record gorau o amddiffyn, a mae Tony Pennant wedi gwneud yn ardderchog o dda os ydyn nhw'n mynd i orffan y 7fed. Mae nhw wedi mynd i fyny orffan y 7fed, 2 allan o'r 3 blynedd dwytha. Dyma Jasper Payne. Payne ymlaen ar rhediad. Wandwe, tacl dda, cyfle i groesi. Mae'n groesiad da! Ond Jack Flint yn ei dal hi, oedd Rosgro'n disgwyl ar y postyn pella, mae'n rhyddhau yn sydyn Flint, a mae wedi mynd yr holl ffordd lawr, oedd hi'n gyffyrddiad da yn y lle cynta. Mae'na gic cryf yn cael ei ddyfarnu am y pas yn ôl i'r gol geidwad. Dwi'n edrych ar Malcolm a Sean, a maen nhw'n edrych yn syn arna i. O'n i'n meddwl nath i'n dod i Benglin, o wedyn nes i fel, y ffordd oedden nhw'n edrych, a ffordd... O'n i'n meddwl, mae Reeves wedi cael y cyffyrddiad diwethaf. Benglin oedd e. So gydewch chi weld yr ail chwarae fan hyn. Rwy'n hanner foli wrth i Benglin. Na fo, hwnna'n y cyffyrddiad cynta. Rwy'n... Oedd hi wrth reason dath hi. Wel, oedd o'n pasio i nôl. Mae gennau o. A mae wedi dod o ddiwrth Reeves, do. Yri. Felly, beth i'r rheola fan'na? Cwestiwn dy dda. Wel, mae yn gic cryf a'n uniongyrchol tu fewn i'r cwrt Cosby. Dadleuol gan Bryn Markham Jones. Mae Canavan a Jake Phillips o gwmpas y bêl. Mae Bryn Markham Jones yn mynd i geisio cael y wal amddiffynol nôl mor bell a phosibl y 10 llath. Iwan Griffiths ar fenthyg o Gaerdydd rhwng y pist. Mae hwn yn foment ddramatig ar gychwyn y gêm. I ni wedi chwarae 8 munud yma ar gampws cyn coed. Y Fflint sydd wedi colli 2 gêm ddiwetha ym mhob cystadleuaeth. Mae'n edrych yn debyg fe fydd Jake Phillips yn gosod y bêl i lwybr Canavan. Neu fe gadw i lawr. A dyna'r cyffyrddiad, a dyna'r ergyd, o mae yn gol! A Jake Canavan sy'n sgorio hi, a mae'r Fflint ar y blaen. Yr ymwelwyr y dechreuad gorau posibl, ond penderfyniad dadleuol gan ein dyfarnwr Bryn Markham Jones. Cicrydd tu fewn i'r cwrt Cosby, ond fe gymerodd Canavan y cyfle yn wych heibio i Griffiths. Met Caerdydd dim, y Fflint 1. Ia, oedden ni'n gwybod bod yn mynd i gadw i lawr, o'n i'n meddwl mynd dan y wal, safo beth yn mynd i codi, a wedi'n cael ei lawr i'r gornel o'r safle mae o yn, hynny mae'n agos i'r gol, felly dwi'n mynd all sut mae'r golwr reit tu ôl i'r wal, mae'n rhaid fo, mae'r ochr y golwr, felly mae'n rhaid fo fod yna, mae'n gyffyrddiad bach, dwi'n mynd dweud, ond dal i fod, dim yn y gornel, mae 2 lath i fewn, felly so fi'n gorfod gofyn cwestiynau. Oce, mae hwn yn bwrpasol, pas yn ôl i'r golwr, ond mae o'n dod o ddiwrth yr ymosodwr. Felly, rheol ydy, mae yn cicrydd. Yndi. Wel, chwarae teg i Bryn Markham Jones yn ei syrthio ar ein bai fan hyn. So fe sydd yn gywir. Dyna'n union beth o'n i'n mynd i wei, achos o'n i methu gweld a ni mewn sefyllfa da o'r pwynt sylwebu fan hyn, ond chwarae teg, mae wedi gweld y cyffyrddiad lleia yna. Wel, y Fflint sydd wedi colli fel wedys i y 2 gêm ddiwetha am mhob cystadleuaeth. Pwysau yrru'r a dîm Lee Fowler yn teithio oddi cartre yn gêm ola'r tymor. Yna gymaint, di dim ysgysodion, ond i ni fel wasg illa, i edrych o beth nath nhw'n wneud, paratoi disil dwytha, dod lawr ar diwrnod y gêm. Rei chwaraewyr ddim yn dod yn troi fyny, pan Lee Fowler wedi deitha nhw, cyn y gêm dyn nhw ddim yn mynd i chwarae. Rei proffesiynol oedd yna iawn, ond wedyn, doedd hi ddim yn just gêm normal fel oedd Lee Fowler y dyn yma'n dweud. Oedd hi'n ffeinal, ac oedd hi'n gorfod teimlo fel ffeinal i'r chwaraewyr hefyd, ac
Dwi'n mynd teimlo gath Lee Fowler yr ysbrydoliaeth a drwad yn ystafell newydd. Deud hynny, clod mawr i Gynarfon am yr 20 munud cyntaf na o Lea yn sgorio'r goliau. Beth yw dy farn di, Mark, sef bod ti'n cyhoeddi tîm noson cyn y gêm? Fel chwaraewr, ti'n gwybod bod ti ddim yn mynd i fod yn dechrau'r gêm? Sa fi'n mynd. Ar diwrnod y gêm, bydde ti hoff? Diwrnod y gêm. A wedyn, os ti rheolwr ddim wedi fi'n y tîm, neu ddo gymryd fi'n ochr yn ei ddeud gwranda. Hyn di pam, a bydda'n barod i fynd ar y cae. Credu bod wedi cyhoeddi ar y nos Wener. Ie, na bydd yn pwyntig. A yr effaith seicolego mae hwnna'n cael ar rhywun fel Jake Phillips wedi chwarae gymaint o gemau. Come on, un o chwaraewyr, mae'r Fflint wedi dibynnu ar dros y 2 flynedd dwytha yn yr uwch gynghrair, beth bynnag a blwyddyn cynt. Ond na, tor calonus, unrhyw chwaraewr cael ei adael allan wrth gwrs. Ond oedd y balans ddim yna, oedd y siap, oedd yna deimlad. Oedd ti'n gwybod bod bethau wedi mynd o'i le pan oedd Aberdaki wedi gared i torri lawr. Mae Griffiths yn cyrraedd hanner ffordd y gig gol dros Met. A dyma'n ansicrwydd arall o Griffiths yn dod a wedyn yn aros ac ar yr ail gyfle yn casglu'r bêl. Reeves oedd y gosa ato fe. Ond bob tro mae'r bêl yna yn mynd dros ben am ddiffyn Met Caerdydd. Mae yna ansicrwydd. A ti'n gwybod be, fel ymosodwr, ti wrth y fod, os pan mae'n amheuaeth yn yr amddiffyn efo'r golwr fel yna, pan yna neb yn cymryd cyfrifoldeb o'r amheuaeth na, deud VBI neu bod bynnag a wneud pethau mwy positif. Ond dechrau da i Fflint, rwan ta, sy'n mynd i warchod yr un gol i ddim ma. Toby Raisin oedd ar bas yn ôl fe sy'n ar gic rydd wedi ymuno, wedi chwarae Pêl-droed yn Gibraltar gyda Glasses United. Wedi ymuno yn mis Ionawr i helpu'r amddiffyn gyda chynnwyd o chwaraewyr allan. Mae'n eich deimlo dros Ryan Jenkins pan o'n i'n enwi'r tîm yn nifer o chwaraewyr, enwau mawr gan Met Caerdydd allan. Ie, ni siarad Elliot Evans yn cerdded draw a oedd e wrth i fod bod nhw ddim yn y sefyllfa lle oedd angen pwynt neu triphwynt yn nhw ar y gêm diwethaf, achos fel ti'n gweud, hefo'r nifer o chwaraewr sy'n allan efo anafiadau, ond nhw ar un pryd yn wirioneddol poeni am dyfodol nhw yn y gynghrair tymor yma. Ond mae gath yn ddechrau da i tymor Dowyd yn gadw gyfnod ofnadwy. Mae'n hafal o ran y gemau rhwng y tîmoedd. Fflint yn ennill 4-2, wedyn Met yn ennill fan hyn o 4-1 a cyfartal 1-1 oddi yn ôl yn mis Chwefror. Mae'n heb llawer o'r Met yn ymosodol yn ystod y cwarter awr cynta yma. Tafliad hir, tuag at Mwandwy. Mae'n cael ei glirio. Met Caerdydd ddim, Fflint 1 gol, Jake Canavan yn gwahannu'r twymoedd. Mae'n ail gol wedi bod ar ddôl y bont a Ben Arman sydd wedi cael hi. A mae Hwlffordd yn dyblu mantais ac yn cerdded i o ran y seithfed safle. Ben Arman y prif sgoriwr, Hwlffordd 2, Llanelli dim. Ella neith yna helpu y bala, neu Llansawel yn gwybod am y sgôr yna wrth gwrs, ond neith o'm helpu nhw chwaith os di Fflint dal yn cyrro fan hyn. Dyna'r lawr, Bale yn cael ei glirio Raisin, ond mae'n ansicrwydd o dan fedrith y Fflint ddim cymryd i troed wrth y Spartan yn fan hyn. Wel, Cynarfon ar y blaen yn erbyn Pen y Bont. Cynarfon 1, Pen y Bont dim. Adrian Chislovic yn sgorio ail gol i'w glwb newydd mewn 2 gêm, yn sgorio yn y rownd derfynol di Sul diwetha a nawr yn sgorio yn gêm gartre. Caernarfon, ond mae'r rhediad ofnadwy Pen y Bont yn parhau. Pen y Bont heb giro tîm o'r 6 ucha ers mis Medi. Mae hynna'n siom, dydi go iawn. Dwi'n gwybod yna chwaraewyr dylanwadol di gadael nhw i clwbio proffesiynol, sy'n gret gweld. Dal i fod tîm Rhys Griffiths, mae'n rhaid nhw ail gasglu neu chwarae well yn y gym ail gyfla.
Mae'n ni siarad am recwr pen y bont yn ei ennill 1 allan o'r 15 fetha oedd y buddugoliaeth na ar y byn Llanelli, Sion. Colli'n erbyn Fflint, Cwpan Cymru. Y gêm di-sgôr yna. A wrth gwrs y gêm gafodd Chris Venables i ddanfon o'r ca. Felly cymaint o ddagle. Gwych fan'na gan Canefan. A'r bas yn dda hefyd at Phillips. Phillips Aberdaki. Aberdaki. Mae mor gyflym ac yn dwyll o drys. Allan y hi. A mae at Mwandwe sy'n troi yn gelfydd. Yma yn y gyfle i dorri, ond mae yna 3 amddiffynwr cadarn yn y cefn i'r Fflint. A mae Mwandwe moyn pic gryf, dwi ddim yn mynd i gael e. Na, ddim dacl fa. O'n i mywyd. Gwahanol, ti? Na, ni o bod wedi cael y bil. Just i goes hir o'n sgil Canefan. Nes i weld, oedd yn twyllo i basio y bel a draws y cae, y chwr arall, de. A sbion, mae'n just twyllo hwnna. Diolch yn fawr, a welech chi wedyn. Hoffi hwnna, Mogs. Tara. Ond ti wedi gweld Thorn, wan. Mae'n just i syrthio nôl Jack Thorn. I eista reit wrth ymwneud o flaen y 3 amddiffynwyr. Neith o ddim symud o'r cylch crwnas wedi eitha helpu heddiw, a neith o just stopio a gwarcho bob dim sy'n dod i fewn iddyn nhw. Mae wedi bod yn traffig un ffordd yn 2 funud ar 15 agoriadol yma. Y Fflint ar y blaen, ond pryn i ni wedi gweld Met yn ymosodol. Bêl hir nawr tuag at Mwandwe. Fofana sydd yn canol ca yn helpu'r bêl ymlaen. Dyma Craven, capten Met Caerdydd, wedi chwarae ym mhob gêm. Harry John. Jake Canefan, 22 mlwydd oed. Dal ar fenthyg o'r Seintiau Newydd. Ydy yn barod mae'n cymalau ni fynd nôl yn llawn amser? Dwi'n meddwl yna mwy ddod gynnu fo, efo chwaraewyr, dim diffyg parch, gwell o'i gwmpas o. Mae'n un o hynna, neith o, ella, un o'r Ben Clarks na, o'r byd. Nhw ti'n edrych ar y gystadleuaeth sydd yng nghanol ca, wrth gwrs maen nhw wedi arwyddo Rhys Hughes yn barod. Ie. A dyna'r ffactor o ti'n cael Bradley mynd i'r Seintiau am ar y fenthyg o'r Gynarfon nawr. Ond mae yn gystadleuol ofnadw chwarae'r Seintiau a jyst i cael dy hun yn y dîm. Mae gen i Leo Smith yn ôl hefyd, cofio. Saudi yn cael y gic rydd yn cymryd, ond dim o'r safle cywir. Meddwl Bryn Markham Jones. Mae hon yn gêm atha pan nhw ar ei gwylio gyda fi ar y funud. Dim sparc o gwbl, dim hyd yn oed ffach hyd yn hyn gan Met Caerdydd. Griffiths ar yr ongl. Lee Jonas sydd yna. Jonas wedi cael ei arwyddo pan oedd Isaac Lee adel, ond dyma Jasper Payne i'r Met. Payne mewn i'r Cwrt Cosby ac Mwandwe. Mwandwe'n tynnu ddi nôl. Harry John yn disgwyl amdani. Yn hanner llath na gan Mwandwe. Cyfnod gore Met Caerdydd yn y gêm Markham. Ia, efo pen yn rhedeg efo'r bel. Just ymroi yr amddiffynwyr i ddod ato o, mynd o'i gwmpas nhw wedyn, pasio'r bel. Yn croesiad ar draws i mynd i'r sal o neb rhedeg mewn. Canefan y Sgoriwr, mewn at Fofana. Phillips wastod ar gael ar yr asgell. Dyn nhw ar y 3 yn y cefn, 5 yn ganol ca. Phillips lawr y sianel, chwilio am Aberdaki. Aberdaki colli allan fan'na, a tafliad fydd i Met Caerdydd gyda Fflint ar y blaen o gol i ddim. Ia, dipyn bach rhwystredigaeth i'r dyn yma hefyd. Mae gefno i mewn i'r amddiffynwr. Unwaith ti'n teimlo, ti'n gwneud troi, ti'n gwneud deimlo fo i droi ochr ffordd arall. Mae'n wedi chwarae 20 munud yma yn Met Caerdydd ac ar hyn o bryd y bala sy'n mynd lawr. Fflint yn aros i fyny, Hwlffordd yn gorffen yn y 7fed safle.
Caernarfon wedi dyblu mantais ar maes di Caernarfon 2 pen y bont dim a Rio Owen sydd wedi sgorio. Dwi'n golwg Rio Owen fel asgellwr. Mae'n gynnu enw gret, does. A ti'n gwybod be, mae'n eich di dalu dy bres i fynd i fewn wertho oherwydd mae'n cymryd pobl ar, mae'n mor positif yn rediadau, a mae'n gynnu fo y beth pwysica ar gael pêl-droed i fi, mae'n gynnu fo'r, wel, dim jyst y cyffyrddiad cyntaf, y cyfrymdra yna, sut i newid ger. Wel, mae pen y bont yn mynd i fod yn y gemau ail gyfle, ond mae'r record nhw yn ddifrifol ers iddyn nhw golli yng Cwpan Cymru. Pan wedi meddwl gyda fe, Siôn, ti'n bod swydd Rhys Griffiths yn y fantol? Wel, Tommy Morgan a finne yn trafod yr union pwnc ar y ffordd lawr. Dyn ni'n gweld rheolwyr yn colli swyddi nhw am lot llai na y rhediad mae pen y bont arno ar hyn o bryd. Felly... Fy'n y gwestiwn yna, diwedd tymor. Fel ti'n gweud, Max, maen nhw wedi colli chwaraewyr da, wedi symud lan i safon uwch, sydd yn gret i weld. Ond, mae fe'n marc cwestiwn am dyfodol Rhys. Siwr na gynnu fo'r uchelgeision dal i fod, ydy'r drive dal yna, oherwydd mae'r chwaraewyr gorau ma'n cael mynd. Mae'n rhaid bod cael digon o garfan i ddod â fwy fewn. Dwi'n meddwl nath o methu tric. Y flwyddyn nath o mynd i Ewrop trwy gyntaf gorffen yn ail. Nath nhw ddim goleu'r pres yn iawn. Nath o orffen yn y 6 isa y flwyddyn yna, ac oedd wedi cael y pres gan Ewrop. Dwi'n credu colli James Crawl a Kirkhoff, ond dyma Cabango yn croesi. Mae'n cyrraedd Barnaby Saudi, ond llawio yn erbyn Saudi. Pan wedi colli chwaraewyr o ansawdd Crawl a Kirkhoff, mae bown o gael... Prif sgoriwr, prif sgoriwr, neu gyda'r prif sgoriwr y Gymraeg tymor dwytha yn Crawl. Ac eto, pan mae'n dyn ddim yn chwarae dda, gynnwch chi ymysodwr sy'n mynd i creu beth mewn moment, a sgorio gol i chdi a cael pwynt neu illa 3 allan o'r gêm. Mae o bob tro y mantais. Newyddion da o Albania. Tîm cenedlaethol Merched Cymru ar y blaen wedi curo Albania o 4 yn y cae ras, ond dyma Fflint yn ymosod a y bêl gan Iwan Griffiths a Rhiannon Roberts, yr amddiffynwraig, yn cael ei ail gol mewn wythnos. Canlyniad da yn Wrexham yn ennill o 4 i ddim. Mae dal yn gêm, a rhaid i tîm Rhian Wilkinson ennill, dwi'n teimlo heno. O go iawn, wedyn wneud i ddwy gêm dwytha, ond yr gêm ola ti'n cymryd yn ebyn Wrinia Czech, dwi'n meddwl honna di'r un fawr i orffan y grŵp, herwydd mae'r ddau nhw yn ddi-golli ar y munud. O'n i'n gweld y gêm yma yn Albania yn un eitha lletwyth iddyn nhw nhw ennill yn gyffwrddus nos Fawrth. Mae dal yn ddi-sgôr yn y bala, tra bod Fflint ar y blaen fan hyn o gol i ddim. Mae Fflint yn gwybod mae'n angen gol arall. Wnaethon nhw, herwydd un gol i ddim yn fan hyn, a Bala'n sgorio ar ôl 70 munud. Mae Bala'n yn aros fyny, mae Fflint lawr. Croesiad yn un peryglus, ond Griffiths yn gwneud yn dda yn yr awyr. Gen, Martal. Ie, fi'n cyd-fynd gyda ti, Max. O'n i'n falch gweld yn yr atac diwetha, 5 o chreu'r Fflint yn y blwch. Felly, dyn nhw ddim, maen nhw'n gwybod mae'r rhaid dyn nhw cael yr ail gol ma, jyst i fod yn saff a wneud pethau'n haws yn ystod y panaw yma. A hyd am byd mae'r gêm yn mynd, cofia. Mwy o nerfa. Ie, wrth gwrs, ie. Ti'n cwmpo nôl, ti'n cwmpo nôl. Wrth i weld y dacl yma ar Jake Phillips o'r tu ôl. Bryn Michael Jones yn rhaid y cycrydd. Pan wyt ti'n edrych, Malcolm, hefyd ar berfformiad y Fflint hyn i gymharu a beth wnaethon nhw yn Rodney Parade, oedd fasyn nhw wedi rhewi? Ia, un yn ddau allan, oherwydd yr ychlysur yn normal dydyn nhw. Ond mae yna fwy o balans does yn y tîm efo. Da ni'n gwybod fod Jake Phillips ar un o chwarae wedyn. Ydy Ben Hughes yn mynd gwneud neud o'r chwarae, mae Burke yn ôl yna. Felly, mae yna fwy, mae Ben Hughes ar y main cyddiw. Oedd yna'n bain o fo. Un ar 20 oed. Dysgu, mae o dal i fod, ond mae'n datblygu mewn chwaraewr da. Ond gath o ddim dylanwad ar y gêm wrth dwytha. Jake Phillips ar tafliad, mae allan am gic gornel. Felly gwersi Lee Fowler a Steve Evans o ran y dyfodol. Reoli, y fforddi. Sut maen nhw'n paratoi tro nesaf am gêm am fawr, oherwydd fydd yna. Mae hon yn anfarth, felly dwi'n siŵr maen nhw wedi dysgu'n barod gan i weld beth i ddigwydd ar ddiwedd y gêm yma, os ydyn nhw wedi.
Ond maen nhw wedi creu problemau ym mhob un o'r ciciau cornel. Phillips mewn a hi tuag at Harry Owen. Ond y peniad lawr gan Lee Jonas heibio'r postyn. Oedd hi'n beniad rhydd, oedd hi'n gyfle da. Ia, un peth nath nhw golli wrth beth oedd hyn. Gwasanaeth Jake, de, o'r ciciau rhydd yma. Mae wedi greu tymor yma. Jake Phillips o ciciau gosod. Maen nhw wedi colli. Dwi'n meddwl mae Jake wedi creu 10 assist gen yma. Dwi'n siŵr, tymor yma. Felly i adl allan. Mae hynna yn rhywbeth mawr hefyd. Ie, gath 11 llynedd fi'n meddwl yma ta 10 eleni. Felly yn benderfyniad anodd i adael e mas o'r tîm. Ond mae fe'n hynod gyson. Fi'n gwybod bod nhw'n gwisgo'r rhif 7 ar ei gefen, ond mae fe'n 7 allan o 10 bron i bob gêm. Felly, ti'n gwybod beth ti'n gael? Yn hollol. A wedi gael chrysur fel Cwpan ffeinal, Cwpan Cymru, ti angen chwaraewyr fel efo'r myrddylfryd fe hedfyd sydd yn mynd i roi perfformiad at ti. Wel, a rhywun sy'n creu goliau, mae wedi creu 10 tymor yma. Ti'n gwybod lot allan o'r tîm, dyna dwi'n trio dweud. Reason yn ceisio casglu'r bêl, dyma Reeves yn ei dwy'n ni. Reeves tuag at y rhediad o ganol ca gan Fofana. A dyma Fofana mewn i'r cwrt cosbi. Dim trosedd ar William Walsh. Y bêl tu fewn, cyfle i ergydio. Arbediad da gan Iwan Griffiths i fod yn deg iddo fe. Yr ergyd gan Jake Phillips. Aberdaki. Ond trosedd yn y diwedd yn erbyn Aberdaki. Ergyd da. Ar y trydydd, Mike. Ar y trydydd. Go iawn. Be oedd y mater? Yn bendant. Edrych wan. Amddiffyn gwych yma hyn. Mae o'n cyrraedd y bêl gynta. Wedyn fi'n edrych i fynd hyn. Oce, Liam Walsh, da iawn chdi. A mae hwnna'n drosedd. Gath am hwnna. Hwnna dy'r ergyd. Mae'n boeth. Yn ei ridwym i Iwan Griffiths. Liam Walsh yn gofyn y cwestiwn, oedd e moyn cic rydd, oedd hi byti hanner munud nôl. Wel, uchafbwyntiau'r gêm rhyngwladol rhwng Albania a Cymru heno am 10 o'r gloch. I atgoffa chi bod Cymru ar y blaen o gol i ddim trwy Rhiannon Roberts. Walsh. Digon o brofiad gan Walsh, cofia, yn 29 oed. Fi'n gofio pan oedd o'n chwarae Wrexham, nath chwarae tîm cyntaf Wrexham, dwi'n siŵr. A'n un tro. Cwbl o dymhorau da hefyd yn Aberystwyth, Sean, ynddo? Da. Reis yn cynnig i hun, yn casglu'r bêl, chwaraewr tal. Nes i siarad efo cadeirydd y Fflint ar ôl gêm, wrth wytha hefyd, a nath o ddeud, oedd y mor siomedig o perfformiad fel o pob o Fflint. Wrth gwrs, ti'n gwybod beth, nath o ddeud, mae hon yn fwy o gêm, medda fo, i aros yn y uwch gynghrair. Mae bêl hir lawr cael Liam Walsh yn ceisio bugeilio'r bêl, a fi'n credu fe gath y gyffyrddiad ola, a hynny'n wir pwysau arno fe gan Elliot Reeves. A Walsh yn colli allan, y cic gornel arall. Ie, gyffyrddiad diwetha. Walsh jyst yn trial cael i redeg allan. Ond, to beth, Phillips jyst yn troi'r amddiffyn fyna. Dim byd ymlaen, felly troi'r amddiffyn, creu hafok, a nawr gic gornel arall. A Reeves, efo dim byd i golli, wrth wneud pwysau ar y bel, a sbeth maen nhw'n gael. Mae Jonas Fofana, Harry Owen yn cynnig taldra mewn at y postyn agosa tuag at Reeves. A mae'n gwyro allan am gic gornel arall. A na beth dwi'n sylwi fanna, Malcolm, oedd neb yn agos at Elliot Reeves. Mae'n rediad yn un campus, mae o'r wrth y cae ymarfer, Teddy Sheringham yn un am flynyddoedd i Spurs. A wedyn, mae'n chwipio ar draws i gol. Mae'n un anodd, hefyd, mae'n gorfod cael pwer yn ei hefyd, dim pwer ar y bas gan Jake. Arwydd arall gan Jake Phillips, o mae tu hwnt i bawb. Mae'n ras am y bêl, a Fofana sy'n cyrraedd na gynta. Croesiad mewn, ond ar y foli, mae'n Met yn clirio. Pan ni'n meddwl am yr hanner awr cynta yma, dwi'n credu bod fi'n gallu cofio ergyd am gol gan Met Caerdydd. Wel, Roscro, na Mwandwe,
ddim wedi gwneud llawer fel cynnig yn ymosodol, ond dyn nhw wedi cael gwasanaeth chwaith. Dyma Wardyn. Mae fo, dyn yma o'n i siarad efo. Dwi'n meddwl na darl di yno fo, ac fod yn deud. Ti'n geso nawr fel cynnig ti? Nes i fynd lawr yr alphabet. Daryl Jones, ie? Ond dyma y Met yn ymosod, ond Harry Owen, y captain yn clirio Cabango yn ôl, cystadlaeth yn yr awyr, mae'r Bale yna lawr can, creu pob mathau o drafferthion, Walsh tro yn pwysau arno fe, mae'n colli allan, Aberdaki yn cyrraedd y gyntaf, Iwan Griffiths yn nynlle, Aberdaki yn codi'r Pêl-droed ben oddi ar y linell. Gwych gan Joel Edwards, ond ansicrwydd arall yn amddiffyn Met Caerdydd bron ac arwain at y gol. Ti'n meddwl am drwch blewyn yma? Be os wneud hynna ar ddiwedd y gêm, lle mae Bala'n neud ti'n un gol i ddim. A mae un yr un yma, sbia ar hon. Aberdaki yn neud y wych. Rwan ta, be mae'n mynd i wneud? Mae'n mynd i godi, yndi. Yn gol, nac di. Gwych gan Joel Edwards. Y cyfle gwych. Fe nath e popeth yn iawn, Sean. Do, jyst cymeryd falle gormod o amser, ond tod, y ffaith amdano, mae'n goffa'r aros i'r Bale, jyst i glanio lle mae'n cael chipo i droso, ond pob clod i amddiffyn Met Caerdydd. Sa'n rhaid amddiffyn wedi rhoi fyny yn hwnna, a dim ti'n rhedeg yn ôl. Wel, clod enfawr fanna i Joel Edwards am ei waith amddiffynol. Rwystredigaeth i'r gŵr yma, Aberdaki. Ond fel i Lee Fowler cyn y gêm, mae gennym ni gyflymdra i fyny yna yn lle Stevenson. Stevenson yn chwarae dechrau, neu cychwyn sos dwytha, a Aberdaki gwahanol chwaraewr wrth gwrs, ond mae Aberdaki mynd i'n rhedeg y Sianeli na well. Ac ar dystiolaeth y 35 munud cynta yma, dyw Ryan Jenkins heb ddatrys problemau safle'r gôl geidwad. Celyn Absalom yn cychwyn y tymor, Sam Seeger yn dod mewn, Seeger yn colli leg, Griffiths yn dod mewn, a dyw e ddim wedi argyhoeddi hyn o. Seeger hefyd, arbennig o Abertawe, ia? Mae'n ddisgwyl. Tackle dda gan Rosgrow, dwi'n wedi gweld llawer o'r Bale, ond mae wedi ennill cicrydd i'w dîm fanna, gwych gan Rosgrow. Dyn nhw ddim wedi bod yn hapus o'i golwr yn sydyn, na ni orffan y fyna, ond edrych ar hwn Rosgrow. Mae'n un dwi'n licio am y sodwr. Just yn gweithio yn galed. Di pethau mae'n mynd i fi heddiw. Mae'n mynd fel la. Mae'r ti... Llan eithaf rwan. Wel, trafodaeth rhwng Rosgrow a'r captain CJ Craven, ond Rosgrow sy'n mynd i cymryd i. Yn syniad na i ddweud y gwir, fel un sgorwyr mwy cyson. Rosgrow at y postyn pella, mae'r cyrff i'r llawr, mae tu hwnt i bawb, a falle dyna'r penderfyniad dylef hyd i fod yn y ganol. Na, dwi'n siŵr wneud o gwyno amdan, oedd hi'n berffaith o gicrydd, ond yn sicr doedd hi ddim. Ti'n gwybod, mae wedi dweud rhywbeth mor dda, a wedyn, y gwasanaeth na ddim o safon. Falle dyna lle maen nhw'n colli pobl fel Elliot Evans, mae'n gwasanaeth e'n gallu bod mor dda. Dros y blynedd, ond am chwaraewr gwell nag oedd fel blynwr dwi'n sôn am. Jyst yn gallu y creu a sgorio gan y bol. Mae mantais i'r Fflint. Gyda chydig dros 10 munud tan yr hanner. Gôl Jake Canavan o'r gicrydd anuniongyrchol yna. Yn rhoi'r fantais i'r tîm o'r golchiad ddwyrain. Wel, yn y 2 munud dwytha, o le mae Met Caerdydd i gael gafel yn y bel a cael cicrydd. A rhyw fygythiad mynd i mewn i'r cwrs Cosby, y Fflint. Ond ti'n misio'i aros fel un gol i ddim, a wedyn Cameron Ferguson yn sgorio, ac oedd o fo'r Fflint i'r bala, a Met yn cael gêm gyfartal. Ti angen cymryd mantais. Mae rhaid i Fflint sgorio cyn diwedd y hanner yma. Ond mae'n mynd i fod yn gystadleuaeth enfawr am chwaraewyr lan yn yr ardal na, pan wyt ti'n meddwl bod Ebers a Tryffynon yn mynd i ddod lan. Fi na ddipyn o chwaraewyr yn mynd â dwad, fel mae yna bob rha. Ond hefyd mae gyda nhw'r cysylltiad dros y arfordir. Wel, llid gweud yr un peth yn y David. Rhydaman, chwarae teg yn nhw'n dod lan. Llongyfechiadau i Wyn Thomas a'i dîm o ffordd. A mae yna dacl hwyr.
anfwriadol wedwn ni. Ond cic rydd fydd i'r Fflint yn hwyr yn yr hanner. Fe newch chi o hwn, boes. Dyna pa mae'n bwysig defnyddio simpad seis call, maen nhw'n gweud. Ond Thorn, fi'n credu oedd hi'n delio reit ar y penglin. Jasper Payne oedd ar dros. Ti'n reidio hynna i pyn bach, dwi'n meddwl anyway. Ti'n gwybod bod o'n mynd i... Ti'n dod i mewn o'r ochr dall iddo fo. Dyma Jake Phillips dros y gic rydd. 10 munud tan yr hanner. Mewn a hi mae o ansawdd. Arbennig, mae'n sicrwydd arall. Nôl gan Fofana ac allan gan Met Caerdydd. Ond bob tro mae Jake Phillips yn gosod y bêl yn agos i'r cwrt bach. Mae'n ansicrwydd yn amddiffyn y myfyrwyr. Dyna'r gwaniaeth, falle Rosgro yn cymeryd un pen gall ar y ca. Thorn yn croesi y peniad nôl, ond mae tu ôl y gol, a cic gol fydd hi. Mae Iwan Griffiths yn rhoi bryd o Dafod i'w amddiffyn. Mae'r bel mynd o gwmpas bob man yma hyn. Nes i gwybod y golwr yn gwyddi am hwnna, yn dweud, gadael i fi, fel maen nhw'n neud. Ac oedd yma'n acos iddi. Mae'n just adio at y camddealltwriaeth. Ti'n eisiau yna neud o. A dyma'r tabl fel mae'n sefyll yn y 6 isa. Y bala ar hyn o bryd yn disgyn, nhw'n gyfartal, y Fflint ar y blaen. Met Caerdydd yn colli yma wrth gwrs. Di-sgôr o ran Llansawel ar bala Hwlffordd yn saff yn y seithfed safle. Fflint. Mae'n gallu... Rhywfaint o wynt tu ôl Fflint yn yr hanner cynta yma sydd wedi rhoi mantais iddyn nhw daflu'r bêl lawr ca. CJ Craven mewn i drad Jasper Payne, a mi oedd yna drosedd dwi'n meddwl a CJ Craven a Bryn Malcolm Jones yn disgwyl mantais, dim yn dod cic rydd i'r Met. Fofana jyst yn dal i grisau rhyw raddau. Bod i'n gweud, y dyfarnwn a gael pethau i fynd, oedd fe'n tynnu pethau nôl. Ond cyfle bach nawr, allan ni cael bach o safon ar y gic rydd, ond Rosgo sydd yn mynd i gymeryd i eto, felly pidwch dal eich gwyn. Mae'n reisen yw'r tala, a tuag ato fe mae'n mynd, ond mae'n lower i agos at y gol geidwan. Allai yn edlu nawr. Mae'n rhaid i rywun jyst dweud, ti ma'r hyn di mwy. Dwi'n ei brofiad yn y tîm nhw. Fe oherwydd fe, falle y chwaraewr mwyaf profiadol, mae'n trial neu gormod. Wel, dyna di, ella, ti'n gael o symudiad gwych do, ar ôl sgorio'r gol na i Cymru, tîm Cymru ba. Wel, symudodd e i FC Wimbledon os dwi'n iawn, ia. A wedyn am bres i Seintiau Newydd. Wedyn ddod yn ôl ar benthyg yma. Erbyn hyn, mae'n 31 o hyn. Dwi'n cofio'r rhaf nath o arwyddo i Wimbledon, a dweud bod yn ymosodwr gorau yn y Gymraeg. Yn y byd. Yn y byd hefyd, ia. Bydysawd. Bêl hir. Heb rawi. Canafan y Sgoriwr. Fe ni lledu ddi. Ond Saudi yn rhyngipio'r bêl. Ac Wula yn peniad lawr. Am gyfle. Cyfle gwych i Rosgro, a ni newydd siarad amdano fe. A sa fod i'n ei rili llyncu mil o fanna. Am groesiad, ac ti'n bo, mae'n disgwyl o peniad, iawn gan fi'n problem yna, ond mae'n rhaid fo gadw llygad ar y bel. Mae'n mynd i rhywun i ddysgus bod rhywun i wneud o'i fan. Na! Mae hwnna'n gyfla a hannar i ryw ymwysodwr, ti'n gwrs o fi llawer, jyst peniau mewn. Harry John at CJ Craven, cyfnod da fan hyn i Met Caerdydd, ond dylen nhw fod yn gyfartal o'r peniad na, Mwandwe'n torri tu fewn ar ei drod chwith. Reisen at y postyn pella. Dyn nhw ddim yn tîm tala. Mae Jasper Payne yn colli allan. Mae Fflint yn gallu taflu'r bêl lawr ca, lle mae cyflymdra Aberdaki. Joel Edwards, nath e'n dda. Reisen i gadw'r meddiant. Yn 34 oed, nath o ddangos. Mae'n so cyfforol cry oedd o fanna i ennill y frwydr. Hon oedd yr ailyn. Fofana.
trosedd. Callum West o'r smotyn i gei Conna i roi'r tîm cartre ar y blaen yn erbyn bai Colwyn. Dau reolwyr newydd, tymor hyn di cael dylanwad ar y gynghrair. John Disney a Michael Wilde wedi cael tymhorau gwych i'w clybiau. O, drychwch ar cyflym dra Aberdaki a'i gryfder yn erbyn Liam Walsh. Aberdaki yn edrych o gwmpas am gymorth, mae'n troi un ffordd wedyn y llall yn croesi'n beryglus pwysau Iwan Griffiths, ond tro hwn mae'r gôl geidwad ifanc yn gwneud yn dda. Ie, hwnna well oedd gan y golwr Iwan Griffiths. Reit benderfynol yn dod i'n ôl hwnna a gyda pobl wybod na fo. Jyst ei awdurdod BBI yna fo. Yn ôl yn sydyn iawn o John Disney a Michael Wilde. Dain nhw wedi gorffen y 6 uchel, Bali Colwyn am y tro gyntaf ar ôl cyfddychafiad tymor dwytha. Dwi'n gwybod, mae'r cyllid dyla fo'n neud hefyd, ond lle oedd Cei Conna'n gorffen tymor dwytha yn y 6 isa. Mae 4 munud tan yr hanner, mae'n dafliad hir arall i Jake Phillips. Woolham i fyny o'r cefn. Jonas, dyma fy'n dod. Uchel i'r awyr, y gystadleuaeth yn yr awyr. Eto mae Met o dan bwysau Mwanwe yn clirio, ond neb ar y cylch canol. Mae Harry Owen. Owen, cyflamu lawr. Mae'n gyffwrddus nawr ar ddôl y bont oherwydd mae Hwlffordd wedi sgorio'i trydydd a Dan Hawkins yn cael ei ail o'r gêm. Sut fydden nhw nawr yn y gêm ail gyfle? Falle mwy na thebyg yn teithio i'r Bari? Lle maen nhw wedi bod ar ei gorau tymor yma? Pa gyfnod? Yr ail ran. Ar ôl nhw setlo, cael chwaraewyr yn ôl. A maen nhw wedi ennill y gêm ail gyfle dwywaith yn tair gêm diwetha. Wel, maen nhw'n mynd i fod yn fygythiol ac yn frwydr ac bod yn gystadleuol o unrhyw rei heblaw Bari, y Bari i fi. Doedd y bêl yn hwyr ato fe fanna. Harry Owen, y capten. Beth oedd e'n ei lan na? Ti'n gwybod be, na neud un beth, Mae'n un am sgorio, os ti'n edrych ar faint, mae'n chwarae dros 100 o gema, mae'n sgorio 17 o gema. Y goliau, so 1.5 o'n efrad, ond mae hon, mae'n jyst hanner foli, iddo fo fynd amdani efo'r cyffyrddiau cyntaf. Mae hynna'n ddychymig a hanner, a'r mor anodd i greu. Nawr fi o'n i'n sôn am y Bari, sy'n falle mynd i fod yn gwrthwynebwyr i Hwlffordd wythnos nesaf. Nhw ar ei holi ar Barc Jenner, Bari dim, y Seintiau 1, a Ryan Brobl, y Sgorio'r cyson, unwaith eto yn taro cefn y rhwyd. Mae'n bwysig iddyn nhw o Bari pan nhw'n gorffen yn drydydd i cael gêm gartra, cofia, yn yr gêm ail gyfa. Cei Conna, un bai Colwyn, un a Jamie Cummings o'r smotyn sydd dod ar sgôr yn gyfartal ar Gai Castell. Felly Callum West o'r smotyn a Jamie Cummings o'r smotyn. Munud i'w chwarae. Malcolm Fflint yn heiddiannol ar y blaen. Yndi maen nhw ond ti'n gwybod beth, dyn nhw ddim wedi cymryd mantais a sgorio'n arall. Oce, hanner cyfleon maen nhw wedi bod, ond mae'n gwneud fi deimlo, mae yna droiadau, a hwnna di'r 6 ucha y Bari yn colli ar y munud, ond yn sicr, maen nhw isio gorffen yn trych yna i gael chwarae'r gema ail gyfle gartra. Un i ddim, mae di mynd fel y plan heblaw sgorio 2 i'r Fflint. Ysdi balan sgorio, fedrith Met Caerdydd ddim bod yn waith na hyn yn yr ail yna. Na, mae fydd y gwynt tu ôl iddyn nhw, a mae'r Fflint wedi defnyddio'r gwynt na'n ddeallus yn yr hanner cynta mae i roi pwysau ar amddiffyn. Mae un gêm yn unig sydd heb gael gôl ar y penwythnos ola, a hynny ar faes tegid rhwng y Bala a Llan Sawel. Ond ar hyn y bryd, mae'n fantais i'r Fflint, gôl Canavan yn gwahanu'r tîmoedd ac yn cadw tîm Lee Fowler i fyny. 2 funud felly i'w chwarae o amser ychwanegol.
O beth ti'n meddwl bydd rhaid i Met Caerdydd wneud yn yr ail hanner? Fi'n hyn, mynd 4 yn cefn, un dyn ychwanegol i stopio pobl. Cannon, a dod yn agosach i Jack Thorne, oherwydd mae'n cael just ffordd i hun yn canol. Dwi'n mynd cyffwrdd y bel llawer, ond mae'n cymryd safle pwysig ac mae o'n glefar o falle mewn rhedag. A mae'n rhyddhau wedyn Fofana a Canafan i wneud bymrwysio. Ech chi gofio am Canafan, oedd o Man City, Burnley, cyd o'n mynd i'r Seintiau newydd. Mae o'n y bel to, o'n Sgorio'n. Yn daclus ar y bel, yn cymryd i gyfle'n dda o'r Gycrydd. Gystadleuol yng nghanol cawn, CJ Craven yn colli allan i Fofana. Fofana allan at Aberdaki sydd wedi bod yn ddylanwadol. Wedi gwir, mae Phillips a Aberdaki wedi bod yn ddylanwadol yn y hanner cynta yma wedi cael ei gadael allan wythnos yn ôl. Fel arfer, mae'n Met yn mor gystadleuol yng nghanol ca. Ond i heb weld y gorau o CJ Craven a Harry John yn y hanner cynta yma. Mae'n ddi-sgôr hanner amser ar faes tegid. Felly ar hyn o bryd y bala sy'n disgyn. Dyma Cabango. Os di bala'n sgorio. Wel, oce. O'na lot o gyffro yn hanner cyntaf yma? Na, ond fydd na lot o gyffro efo newidiadau. Fydd na tîma dros y wlad a mynd amdani yn yr ail hanner. Wel, cerdyn melyn cynta'r gêm, a hynny am y drosedd gan Jake Canafan ein sgoriwr. Mae yna amser i'r myfyrwyr i gymryd y Gycrydd yma. I ni wedi chwarae dros y 2 funud. A unwaith eto Roscros i dros y ciciau rydd. Mae wedi cael ei benderfynu cyn y gêm, byddwn ni'n meddwl. Bêl mewn yn mae wedi bod yn giciau rydd sal tu hwnt. Fe sydd wedi cael cyfle gorau y Met. Mae wedi creu ychydig iawn o'r ciciau rydd. Wel, dyna chwiban Bryn Markham Jones i ddod ar hanner cynta i ben. Y Fflint ar y blaen, felly Jake Canafan yn cymryd i gyfle yn dda o'r Gycrydd a'n uniongyrchol i'r adfantais i tîm Lee Fowler. Cyfle arall i Aberdaki, Rosco'n cael y gorau ddi yn y Met. O'r hyn y bryd y bala'n disgyn a Fflint yn aros lan. Met dim, y Fflint 1. Dewch nôl ar gyfer y drafodaeth.
Croes yn ôl ato ni, pwy fydd yn sicrhau I lle yn uwch gynghrair Cymru? Wel, y Fflint yn gwneud digon ar hyn o bryd. Un gol yn ddigon ar hyn o bryd. Os nhw'n ennill, maen nhw'n ddiogel. Dim gwaniaeth ffyrdd mae'r Bala wneud yn ei gêm nhw gartre yn erbyn Llansawel. Y Fflint ar y blaen yn Met Caerdydd. Fel mae pethau'n sefyll, maen nhw'n ddiogel. A'r Bala a Llansawel, fel y gwelwch chi, yn ddi-sgôr. Felly, fel mae pethau'n sefyll, ni'n mynd I ffarwelio ar Bala ar ôl 16 o flynyddoedd. Hefyd, o ran hynny, y gêm ail gyfle fel mae pethau'n sefyll, bydd y Bari'n cwrdd â Hwlffordd, Bai Colwyn, Pen y Bont ar hyn o bryd. Mae pethau'n gallu newid, mae'r tywydd I newid, mae'r hael yn ôl, mae Siôn Mae'r Edydd yn ôl hefyd. Wel, bach o bwysau'r Fflint, beth am yr hanner cyntaf na? Sut maen nhw wedi ymateb, ti'n teimlo? Ie, yn y sicr nhw oedd y tîm gorau yn ystod y hanner yn heiddiannol I fod gol I fyny. Ond ni sôn yn Sylwebaeth, mae angen yr ail gol yn nhw. Just I rhoi'r nerfau, oherwydd os yw'n mynd 1-0 a ti'n mewn i'r 80 munud, fel tîm jyst yn cwmpo nôl a nôl a nôl. Felly mae'r ail gol na i'r Fflint yn hynod bwysig. Wel, ewn ni weld yr un gyntaf, ta beth. A hyn, yr eiliad yma falle yn dynged fennol, ond yn mynd I weid dadleuol, ond, mae'n pasio fe nôl yn dweud? Na, gwych gan y dyfarnwr. Paso I nôl. Mae yn cymeryd cyffyrddiad oddi wrth y blaenwr, ond mae honna yn mynd nôl i'r gol geidfed fel back pass fel petai. A beth sy'n bwysig fan hyn, just cadw ein isiel. Ti'n gwybod bod y wal yn mynd I ddod allan, ti'n gwybod bod nhw falle yn mynd I neidio. Mae'r cwestiwn I ryw raddau ar y gol geidwad, achos dwi ddim yn y gornel bella. Mae'n cael llawiad ydi, ond mae fe yn ddall i'r ergyd gan Canafan. Just o ran y penderfyniad, chi ddim yn gweld mor aml yn ni, dyddi yma. Dyna reol, gwbl gywir, ond anamal iawn chi'n gweld hynna'n cael ei roi dyddi yma. Ie, a ti'n meddwl be, o'n i'n y blwch sylwebu, o'n i'n meddwl lle ardderchog I weld nes o'n I ddim gweld y trio ni, y tri gŵr doeth fel petai Malcolm fi a Mike, felly pob clod i'r dyfarnwr am rhoi y penderfyniad. Fi digon hen I gofio pan oedd y gol geidwad yn cael derbyn y fel yn ôl. Oedd hi'n gêm wahanol iawn yn y dyddiau ni. A'r Fflint hefyd, o'n nhw mor siomedig wythnos diwetha yn ronderfynol Cwpan Cymru. Fi'n gwybod mae'n sefyllfa gwahanol, gwrthwynebwyr gwahanol, ond maen nhw'n edrych fel sy'n nhw'n barod am hon. Ie, maen nhw'n fwy sefydlog. Rhan fwyaf o'r chware'n dod lawr y dde, lle mae Jake Phillips eto gyda'r safon, mae fe'r hoed ar y croesiadau, mae'n rhaid cael rhyw 5 cornel, felly ti'n cael y safon o Jake ar bob cornel sy'n mynd mewn i'r blwch, felly maen nhw wedi cael y cyfleu o'na. Ond fel o'n i'n gweud, beth sy'n bwysig yw'r ail gol na I sicrhau y lle nhw yn uwch gyngor Cymru. Oedd hwnna yn gycrydd, sa'n gwybod pam bod y dyfarnwr ddim roed hwnna, ond eto cyfle arall, Jake Phillips yn mynd am pŵer, y gol geidwad yn cael llaw iddi, ond eto mae'r cwestiwn, pwniodd I ffwrdd os nag wyt ti'n gallu dalu hefo'r pŵer mae Jake yn rhoi ar y bêl fyna. Ie, a falle bod y Met, maen nhw wedi bod yn dawel, wedi cael ambell I gyfnod, a falle bod nhw'n edrych fel tîm sy'n gwybod bod nhw'n ddiogel hefyd. Ie, a ni'n siarad Elliot Evans ar dechrau rhaglen, maen nhw'n hynod falch bod nhw yn sicr o'i lle yn uwch gyngor Cymru blwyddyn nesaf, achos mae 6 o reiwr, byddai'n dechrau'r gêm yma yn ei garfan nhw, gyd o'n o anafiadau, felly bare bones fel maen nhw'n gweud I Met Caerdydd ar hyn o bryd. Ti wedi sôn am y bod angen yr ail gol, o'n nhw bron Cali a Fydaki yn agos, oedd e'n golled yng Cwpan Cymru, Jake Phillips ddim wedi cael ei ddewis hefyd, y ddau yn gwneud gwahaniaeth heddi, a hon yn eiliad fawr falle. Ie, mae rhaid y fe wyto, mae'n ein dda jyst I cael ei flaen I drodau fyna cyn y gol geidwad, ond oedd yna cyfle, ar y bounce cyntaf, fyna dylyfer I bwrw, achos mae'n rhoi cyfle i'r amddiffynwr, sy'n gwneud wych gyda llaw, yn benni yn y rhwyd, ond sef wedi cymeryd bach fwy cyfrym, fydde honna wedi bod yn gol, a ie, fel o'n i'n gweud, Aberdaki, Jake Phillips, gyd o chwarae yn mynd lawr ochr dde y Fflint. Edrychwch ar y gol. Ambell I bysgotwr, ambell I beth yn ei rwyd, ddim mor fawr a hynny. Dyma'r tabl I chi, y penwythnos arferol ola yn uwch gynghrair Cymru. Gemau ail gyfle wythnos nesa. Y clybiau uwch sy'n cael y fantes o chwarae gartre. Ar hyn o bryd bydd y Bari yn cwrdd â Hwlffordd sy'n seithfed. Bai Colwyn yn cwrdd â Ffen y Bont. Falle yn ei newid. Gol I Bai Colwyn yn newid pethau. A fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd, bydd na farcyn coch ger y Bala mewn rhyw 3/4 awr. Bydden nhw'n disgyn gyda Llanelli os nag yw pethau yn newid. Fori, rownderfynol arall, nôl I Gasnewydd, Caerdydd, Abertawe. Yw Caerdydd yn mynd I gael cwpan, neu nhw'n mynd I orffen y tymor yn waglaw. Bydden ni'n sioc, Wrexham yn rheoli, gêm ola'r tymor o ran y merched. Gêm ola'r tymor.
ond ai dyma fydd y gêm ola i'r Fflint yn uwch Gynghrair Cymru. Dim os yw'r gŵr yma i dîm yn cael y ffordd, maen nhw ar y blaen, maen nhw'n ddiogel ar hyn o bryd. Ni'n mynd am egwyl, byddwn ni'n ôl nawr. Pêl-droed byw i chi ar S4C heno. Mae'n gêm fawr, gêm i aros yn uwch Gynghrair Cymru. Mae'r Fflint yn gwneud union beth sydd angen i'w wneud. Ennill, maen nhw'n ddiogel. Ond, un gol, mae'n fregus. Ni'n mynd i gael llawer gan Met, ond ni wedi gael hyn. Sean, dylai fod yn gyfartal efallai? Ie, cyfle Rosgo ti'n sôn am. Blerwch gan Fflint fyna yn yr amddiffyn, a mae hon yn groesiad o safon. Dwi'n meddwl bod Rosgo, meddwl bod Owen yn mynd i cael ei bennydd, a falle bod hwnna'n rhoi off i ryw raddau, ond ti'n disgwyl chwaraewr o safon Rosgo i ffindo Kevin o'r rhywun. Dwi'n mynd ar gyhoeddi fyna o gwbl. Na, enwedig oedd Marks yn gweud chwaraewr gorau'r byd ar un adeg. A ni gyd i'n gwybod, Malcolm Allen oedd hwnna. Wrth gwrs. Reit, ni fan hyn yn gwylio hon, y bala sy'n disgyn ar hyn o bryd. Mae rhaid i'r bala ennill. Mae mor syml o hynny. Dyn nhw ddim yn gwneud hynny ar hyn o bryd chwaith. Mae'n ddisgwr. Dyma un o'r cyfleoedd gorau iddyn nhw. Will Bell yn penio, a falle bod hynny'n stori yn ei hun. Os mae dyna un o'r cyfleoedd gorau,
dyn nhw'n amlwg ddim wedi bod yn bygwth gymaint a hynny ar hyn o bryd. Maen nhw'n disgyn ar hyn o bryd, 16 o flynyddoedd. Ni wedi bod yn edrych mlaen, neu yn sôn am hyn yn wythnosau, mae bron yn reality am stori sy'n bala mynd. Ie, bel ar cyfle, falle bod y gloch wedi canu ar y bala yn anffodus iddyn nhw, ond fel ti sôn, tîm sydd wedi bod yn y gynghrair am cyd hyd, a tîm sydd wedi bod yn cystadlu am Ewrop ag ati, felly ti'n gweld safon tîm fel y bala. Mae amser i bethau newid. 3 chwarter awr i bethau newid. Dewch i ni fy nôl at ein tîm y sylwebu felly. Wel, diolch Dylan. Yma ar gampws King Coed, y Fflint ar y blaen ac ar hyn o bryd nhw sy'n aros i fyny. Ond Malcolm Allen, mae'n ddiddorol iawn hefyd o ran y gemau ail gyfle. Barry yn colli, cyfartal ar hyn o bryd mae Bai Colwyn. Ond, os ydy Bai Colwyn yn ennill y gêm yna yn byd Cey Conna, byddwn nhw'n mynd uwch ben y Barry ac yn benni lan o ware Hwlffordd sy'n ar momentum. Os bydde ti'n mae gywael, beth bydde well ydy ware pen y bont neu chwarae Hwlffordd? So mae'n mynd yn anodd, ond dewis fi fysa i chwarae yn y byd pen y bont. Yn sicr chwarae adra yn y byd pen y bont. Mae Hwlffordd ar Garlan, maen nhw wedi gwneud hyn o blaen Hwlffordd, maen nhw paratoi am y gemau gyfle, wedi cyrra 8 o'i 10, 11 dwytha. Felly, ti'n gwybod, dyna... Ond sut ti'n neud yna fel reolwr? Deithon nhw fynd allan, condwch wneud gem gyfartal yna ni chwarae yn y byd pen y bont. Bydd chwarae fynd o'n ymwybodol, dwi'n siŵr o'n hynny. Wel, y Fflint wedi methu cael yr ail gôl yna, a pan oedd y momentum gyda nhw. A dwi'n siŵr fe fydd Met Caerdydd yn well yn yr ail hanner, achos gallen nhw byth o bod yn wath. Wel, fe sy'n mynd i wneud i fi bach o hwb iddyn nhw, mae'n siŵr goliau mae'r Fflint wedi ildio tymor yma. Ac maen nhw'n gwybod maen nhw wedi curo nhw yn y gêm gyfartal efo nhw, maen nhw wedi colli i Fflint. Ond mae rhaid nhw fod o well, mae rhaid nhw gynnig rhywbeth gwahanol. Ac un oed, ddim bach o falchder i chdi dy hun. Mae dim newidiadau i'r tîmoedd, a nawr mae amddiffyn y Fflint yn edrych i mewn i'r hael. Mae'r gwynt wedi distewio rhywbeth. Rhywbeth, ie. Achos mi oedd y gwynt wedi dylanwadu ar chwarae y Fflint yn gosod y bêl tu ôl amddiffyn Met Caerdydd ac yn achosi pob mathau o drafferthion iddyn nhw. Wel, maen nhw wedi gwneud y negas yna i amddiffyn y Fflint yn yr ail hanner, maen nhw wedi syrthio nôl. Dipyn bach, felly di'r bwlcha ddim yna i'r osgo. Mwan dawe. Troed uchel fan hyn, Malcolm? Ie, mae'n ni... Wel, ti'n be, mae'n i mewn chwarae'r fo hyn o. Jonas. A Thorn. Eithon ni troed uchel ar ddechrau'r gêm, do. Oedd hwnna i bach anlwcus efo Jake Phillips. Reason i'r Met. Ond Woolham yn ceisio i lled iddi. Cybongo. Mae'n cael gwared â hi. Ond un chwaraewr ni ddim wedi gweld chydig iawn ni wedi gweld ohono fe i'r Met ydi ffwmpa Mwandwe. Mae angen y bêl mewn i'w dradau. Dyma fe'n cael y bêl. Dwi'n cofio pan nath o'r fenthyg i dre newydd o amwythig yn dipyn o flynyddoedd nôl am yn 28 oed rwan. Mae wedi cael dipyn bach o daith ys hynny. Ond sicr mae wedi sgorio 8 gôl yn nhw tymor yma. Dyn nhw'n dîm sy'n creu llawer o gyfleon. Hanner cyfan yr ail hanner yma. I gondaidd o sgorio un arall. Harry John wedi symud yma o Hwlffordd. O bwysig i'w frawd heddi i Rhyd Aman. Rhyd Aman yn curo Cwm Brân Celtic a felly yn sicrhau i lle yn uwch gynghrair Cymru y tymor nesaf. A'r sgoriwr arall yn Matthew Delaney sy'n perthyn yn agos iawn i Mark Delaney. Felly fy'n ddiddorol i weld y Delaneys nôl yn uwch gynghrair Cymru y tymor nesaf. Mwandwe. Dwi'n meddwl maen nhw wedi chwarae mewn safle gwahanol heddiw, mae'n chwarae fel blaenwr. Dwi'n meddwl mwy o dewr i ddal y bel. Dyn ni'n mynd i gêm o. Mae eisiau bel o ddau nhw, a rhedeg at yn ei ffynwyr a dod nhw i mewn i gamnyn heibio nhw am cael ei gyfrwndra nhw. A dyna beth ni'n teimlo hefyd i beth i Jasper Payne oherwydd rhyngddyn nhw. Mae rhyw, ym mhob cystadleuaeth, mae'n 20 gol o goliau Met Caerdydd. A dwi'n siŵr chwarae nhw allan ar yr asgell fydde yr opsiwn gorau. Felly bod cyn lleied o hyder yn chwarae Adam Rosgro na pan maen nhw'n gofio chwarae trwy'r canol.
Siôn Meredith wedi ail ymuno â ni. Ar hyn o bryd, y bala yn disgyn Fflint yn aros i fyny, Hwlffordd yn seithfed. Beth i'n neud o'r cyffro? Ie, wel, fel o'n i sôn yn y hanner cyntaf, siarad Dylan yr hanner hefyd, dwi dal yn meddwl fod angen gol arall ar y Fflint. O dyma Elliot Reeves yn ei gosodiad Canavan ymlaen o, fydd allai'r ddau ohonyn nhw wedi ergydio fanna. Elliot Reeves a Canavan, y ddau yn dewis pasio a'r cyfle yn diflannu. A maen nhw eto yn parhau ar y blaen, ond o dim ond i'r un gol, Siôn. Ie, a hwnna oedd y cyfle, fel o'n i'n sôn, bron maen nhw eisiau pasio hon mewn i'r rhwyd. Hwnna oedd y cyfle i gymeryd. Hyd yn oed ar ei droed dde fe, os oedd e moyn cymeryd ar ei droed gryfa fe, lle wastad crymanu honna i'r gornel bella, ond penderfynu trio ffindo i partner a mae'r cyfle wedi mynd unwaith sy'n cymeryd, siwt gymryd o amser. Pasio'r cyfrifoldeb i fi, fanna. Ie, i ryw raddau, ie. Mae'n di sgorio un yn barod, cofio. Mae gan Weicon o allu i ddeith honna i fewn un. Just un cyffyrddiad ar ei droed de, fel ti'n dweud, anoddach o sgil i allan o bel ar draws y gorff. Wel, Fflint, hynny yw Jack Fflint y golwr yn clirio. Mae wedi gorfod gwisgo capan yn yr ail hanner yma oherwydd yr haul isel. Allan at Rosgrw, Mwandwe wedi parhau ei rediad ond yn gofyn gormod Rosgrw gyda'r bas yna. Weithiau, dwi'n meddwl, chwarae fi'n Met Caerdydd, pan nhw'n wedi chwarae fo'i gilydd o blaen, maen nhw'n wedi, maen nhw'n well neu yna. Just pasio, pwyllog, just cyma parch, a dyn nhw fewn i cryfdar a ochr saff o chwaraewr. Edwards, sy'n mwy o lai, wedi cadw i dîm yn y gêm. Yn achub i dîm wrth gliriodd ar y linell o ymdrech Aberdaki. Reisen yn croesi ar peniad gan CJ Craven. Weld y croesiad. Wedi'n hanner cyfla. Mae gen i fi ddyn camera reit omlaen i, so dwi'n meddwl teito'r lydyn. Mae i. O, ti'n gwybod be, mae'n amser i rediad yn berffaith. Dwi'n meddwl oedd eisiau gymaint o bwyr arni. Mwy o goliau lawr ar ddôl y bont. A Hwlffordd yn cerdded i'r seithfed safle, pedwaredd gol. A Hwlffordd peder. A Hawkins. Llanelli dim a hat-trick i Dan Hawkins. Newydd ddod yn ôl i'r tîm yn wythnos dwytha. Mae Corey Shepherd yn ôl yn ffit. Mae'n nhw wrtho fi. Wel, mae Corey Shepherd wedi arwyddo'r cytundeb newydd mae Dan Hawkins hefyd. Felly, chwaraewyr dylanwadol cael ei arwyddo i fyny i'r adar gleision. Mae fyddwn nhw'n gwthio am ennill y gemau a'r gyflem i mewn gyda momentum. Fi'n jyst cael y teimlad byn bach, Sean, de. Mae Fflint yn gynnapus o'i un gol i ddim. Ac maen nhw'n cael ryw doriad bob un a hyn a agor i fyny. Ond dyn nhw'n argoi i fi bod nhw'n mynd i sgorio'r ail gol, mae eto. Pa mor greulon bydde fe? Gwe bod Met Caerdydd yn cael gol nôl, un yr un, a wedyn y bal yn Sgorio'n y munud diwetha. Ti'n mynd allan o gynghrair ar gwahaniaeth goliau. Pa mor greulon bydde hwnna? A dyna pam dwi'n meddwl bod angen yr ail gol yno. Mae yna potensial. Wel, oedd digon o siom wythnos yn ôl yn rhwng derfynol Cwpan Cymru. Bydd e dyblu'r siom beth nhw'n colli lle. A os eisiau treblo fo, Cameron Ferguson yn sgorio. Ie. Bêl hir gan Rosgrw, annog rhediad gan Jasper Payne, ydy yn cadw'r bêl mewn. A gwaith da gan y Fflint, taclus iawn i gadw'r meddiant. Cyfle i newid cyfryd y chwarae. Maen nhw yn cyrraedd Jake Phillips, a fan hyn wedi edrych yn dda. Harry Owen, hir lawr ca, pwysau ar Joel Edwards. Penderfynu ddim penio, Liam Walsh yn uchel i'r awyr. Bron yn sfonach arall yn y cefn. Dwi'n gwybod, na ddweud y gwir, oedd Elliot Reeves yn gweiddi bod am yn gic yn ôl i'r golwr eto. A i fynd fyny'r awyr a ddweud, ydy hwnna'n back pass? Pass yn ôl? Na, di.
Canavan, gweithio'n galed yng nghanol cam. Bêl yn torri'n garedig i'r myfyrwyr. Cabongo. Penderfynu dechrau eto. Nôl gyda'r gôl geidwad sydd ar fenthyg Iwan Griffiths. Mae'r holl ffordd drwodd. A lle oedd ciciau hir y Fflint yn creu pob mathau o drafferth i amddiffyn Met Caerdydd, mae'r Fflint yn edrych yn ddigon cyffwrddus ar hyn o bryd. Dwi'n yn galw hynna'n pasio i fyny yn blaenwyr. Maen nhw'n just clirio. Maen nhw ddim byd arall. Maen nhw'n bel sy'n gyda brwydro a cwffio amdan. A dydy Mwandwa ddim yn ddyn nac chwaith Roscoe yn mynd i ymladd i chdi. A cwffio amdan y bel yn ôl. A hir lawr cae, roi pwysau ar Harry Owen. Dim llawer opsiynau dage, mae'r Jonas yna i'w gynorthwyo fe, a mae'r bêl yn cyrraedd hanner ffordd. Yn prin, mae Mwandwe a Jasper Payne yn cael y bêl i drad Sean mwyn dangos i doniau nhw. Ie, fel ti sôn, mae gefen tuag at yr amddiffyn, a dyw ddim yn chwaraewr sy'n hoffi bêl yn dod mewn i'w drad. Mae'n hoffi chwaraewr sydd yn mynd lawr yr asgell. Mae yna gôl arall. Os pumed i Hwlffordd ar ddôl y bont a Rhys y Brwsi. Y cefnwr chwith. Tair gêm allan elli di gyda tymor un, a un yn bydd Fflint. Oce, cwestiwn mawr i ti, Marks. Gêm ail gyfle. Pwy fydd ti hoffi? Hwlffordd neu Pen y Bont? Os ti isio clywed be mae Mystig Mal yn feddwl go iawn, y Barry, mynd â hi. Ac sbia be mae wedi wneud chwarae Steve Jenkins, cydo cwpan y gynghrair heiddiannol yn y Seintiau Newydd. Rhai o'r chwaraewyr mwyaf dylanwadol y gynghrair, y ser illa, pobl fel Ian Owen, a i fi Robbie Wilmots. Dau o chwaraewyr gorau tymor yma. A hefyd y Barry yn colli yn erbyn y rhyl, oedd hi'n gyfle gwych iddyn nhw yng Cwpan Cymru. Nhw wedi methu cymryd y cyfle yna. A fe fydd bai Colwyn, y Barry a Hwlffordd yn ffansio hunain yn y gemau ail gyfle yna. Dyma Roscoe. Roscoe yn torri tu fewn i greu lle i'w hunan am ergyd y bêl gan CJ Craven. Allan i'r dde a hi. Reisen yn codi ddi'r canol. Fflint braidd yn hwyr yn dod amdani, ond yn y diwedd yn casglu yn gyffwrddus. Ond mae'r bêl ola na'n sal. Ie, dyna beth ni'n sôn amdano, y ffaith bod Fflint angen yr ail gôl na, mae'n jyst yn cwmpo nôl chydig, a dyna beth sy'n mynd i ddigwydd nawr gyda nerfusrwydd yn dod mewn i chwarae nhw. Roscoe, rhedeg o'r bêl, a draws ochr y cwrs. Mae'n mynd eibio un, mae'n trwyllo, mae'n gyfyngdra fo'n mynd am gam arall. Pam, just ergyd, dim end product o gwbl efo safon pan gyda fo y cyfle i wneud. Mwandwe allan at Cabongo. Cabongo lawr y sianel. Mwandwe bas tu fewn, dyna welliant. Cabongo yw hwn, bêl yn gwyro allan am gic gornel a symudiad gorau'r ail hanner gan y myfyrwyr. Ie, gwell gan Met Caerdydd, jyst yn cyfuno lawr yr ochr dde. Mwandwe, fel o'n i sôn, mae angen i feddwl nhw mewn i'r gêm. Jyst yn cyfuno, a mae'n ergyd sy'n cymeryd gwyriad. Creid hwn yw cic gornel gyntaf Met Caerdydd, Saudi sydd â hi. Pan fath o ansawdd gewn ni gan Barnaby Saudi. Uchel, pwysau ar y gôl geidwad, bêl y rydd yn y cwrt bach. A mae'r cyffyrddiad ola gan un o amddiffynwyr y Fflint a fydd hi'n ail. Gic gornel, Malcolm. Captain Gath i. Captain Gath y cyffyrddiad na, Harry Owen i di weld o'n hyn. Fo sy'n yn y postyn pellaf, mae'n just cael i ben. Iddi, a mae'n cic gornel arall pwysa, a mae gymaint o gyrff o gwmpas y golwr fan hyn. Roscoe at y postyn pella'r cyffyrddiad ola gan Jack Flint. Hat-trick o giciau cornel i Met Caerdydd a Saudi ar ei hôl i gloi. Na chdi un arall sydd wedi creu'r graff mawr yn fi, Jack Flint, tymor yma.
Dim ond 2 gêm wedi fethu y tymor yma. 21 oed. Ie. Wedi symud o Bolton Wanderers. Saudi te. O dan y bar! A mae Fflint yn gwneud yn dda i fod yn deg iddo fe. Pwysau o'i gwmpas e. A mae hyn yn mynd i gynyddu. Y nerfs ma, dwi'n deitha chi, yw mae 1 gol. Ond 1 gol ar y blaen. Mae yna fwy na fflapio yn yr 20 munud dwytha yma. A mwy, yn yr awr. Wel, Jack Fflint, chi'n gallu gweld yn gwisgo capan achos mae'r hael yn mor isiel. Rosgrow tu fewn, ond ryngipiad pwysig a tacl nerthol gan Jonas. Risen sydd â hi, mae'n y gyfle i'w lledu ddi. Cybongo, mae gormod ar honna, mae hwnna'n wastraffus. Cyfle da i Met Caerdydd, y momentum yn cynyddu. Go iawn mewn, mae tempo. Hefyd, mae hwnna'n dacl. Go iawn. Sôn am ffyrnig, os di dyn, mae o di symud i gombian. Mae'n mynd ar bob dim efo fo fanna. Dwi'n meddwl, mae hwnna'n dacl fled. Tacl. Mae'n cyn o bel yndi, ond mae'n neud siŵr. Os di... Dwi'n siŵr pwy oedd yn y dacl efo fo, ond yn sicr. Mae'n licio dacls fel edrych gwir. Mae CJ Craven yn licio i dacls, ond Lee Jonas fanna'n ddigyfaddawd gyda'r dacl. Ie, ti'n edrych ar yr safon na gan Cabango. Sgorio 2 yn mynd y Fflint i farw ti'n fawr yma. Disgwyl gwell. Fflint yn casglu, wel, Jordan Williams yn gyffwrddus i fynd i ennill yr esgid air. Nathan Shepherd y menig air. Ond pwy chi'n meddwl, boes, bydd yn ennill chwaraewr y flwyddyn? Mae Harry Franklin gyrfod i fyny na. Efo tymor mae wedi cael ei geic hwnna. Wel, dwi'n meddwl bod Corey Shepherd yn mynd i fod yn agos ati hefyd, fel o ran Hwlffordd, oherwydd heb i ddylanwad dwi'n mynd credu bydd Hwlffordd yn agos at y gêm eil gyfle. Pwy geith rioddwr y tymor? Mae yna dacl wyllt fanna gan Jack Thorne. Wedi hwn yn mynd i arwain ar Gerdyn Melin, byddwn ni'n syni os nad yw e ddim. Yna ddigwyddiadau yn dechrau dod o'n does. Eto, Neith hyn jyst ei mwy o hyder i Met Caerdydd i fod yn ôl i wneud gem. Mae'n jyst dal i droed i fyny yn baglu fo. Momentum yn dechrau troi i Sidanwyr erydd. Ie, dyna beth yn ein ofan. O rhan y Fflint, y ffaith bydden nhw yn mynd nôl, bydden nhw'n cwmpo, yn wedi gyda'r pwysau yn cynyddu gan Met Caerdydd. Falle bydd angen i Lee Fowler edrych ar y fainc. Dwi'n gweld 2 neu 3 yn dechrau cynnesu fyny. Pigeish CJ Craven yn helpu'r bêl mewn i'r Cwrt Cosby. Joel Edwards oedd y gosa ati y bêl yn adlamu yn garedig i'r ymwelwyr. A Jack Flint yn casglu. Ie, jyst yn edrych ar fainc y Fflint. O'n i'n synnu rhyw raddau bod Ben Hughes ddim yn dechrau'r gêm. Falle fe welwn ni newid cyn bwyr gyda fe yn dod arno. Be ti angen wan ydy chwaraewr fel fo, oherwydd mae'n rhedag efo'r bêl. Ti dan bwysa, ti angen chwaraewr yn ganol caen a sy'n mynd heibio 1 neu 2. Fe wneud y chas o popeth i ti. Unrhyw beth dros y cefen am ddiffyn Met Caerdydd bydd yna. Mae hwn yn sefydiad bach slic gan y Fflint, ond Canefan yn y diwedd. Mae allan am dafliad. Dwi'n sylwi pam mae o yn cymryd y cyffyrddiad, just i tynnu'r sting o'r wrth Met Caerdydd. Yn eisiau y sgil. Mae hi. Mae Sodin. Wel. Hyfryd. Mynd â hi, dwi'n meddwl sy'n pengli i mi'n disgyn wrth i gilydd sy'n mynd tynnu na wan. Wel, Cabango sy'n gadael. A prif 14 ymlaen. Jake Morris. Dechreuodd Jake Morris yn erbyn Llansawel yn y gêm ddiwetha. Chydig dros awr wedi chwarae. Pwysau nawr ar amddiffyn Met Caerdydd. Liam Walsh, dwi'n llawer o ddewis ganddo fe yn penio allan. Fflint cymryd gygornel ar y funud, just i awgasglu, cael ei gwynt yn ôl. Just Harry Owen yma, just yn deith y rogia, mae rhaid chi ymosod ar y bel yma, da ni angen y gol na. Jake Phillips sydd dros y gygornel. Mantais o'n taldra gan y Fflint. Peniad rhydd
Mwandwe. Troi yn gelfydd. Bas lawr y sianel, pwysau eto ar amddiffyn Met Caerdydd. Dafniad hir yma fyd, ond neith nhw setio i fyny'n iawn a cymryd amser i wneud hynny, dwi'n siŵr hyd ag y cloc i lawr. Wel, hanner cyfleoedd yn unig mae Met Caerdydd wedi cael. Pan i chi'n meddwl am y cyfle na gath Canavan a Reeves i ergydio am gol. Dyna'r golau gorau ni wedi gweld. Ond dyma Jake Phillips a'i dafliad hir. Tuag at y capten, Bale yn rhydd yn y canol. Harry Owen yn penio'n glir. Eto, yr ail Bale sy'n mor bwysig yng nghanol can cael ei hennill gan yr ymwelwyr. Harry Owen rownd y gornel ac eto Woolham. Ac yna Jack Thorne yn cyrraedd na gyntaf. Maen nhw digon parod i osod y Bale lawr yn y sianel. Mae'n rhaid i gofyn y cwestiwn yma, wrth chdi Mike, ti'n gweld Met Caerdydd mwy na fi tymor hyn. Sut maen nhw wedi cyrro Seintiau Newydd dwy waith? Ar y dystiolaeth yma. Ond pedair maen nhw wedi golli trwy tymor. Seintiau Newydd. Wel, mae Jake Canavan yn gadael ni, ond dyma'r gol, boys. A i honna sy'n mynd i cadw'r Fflint yn y gynghrair, gewn ni weld. Ond, fel o'n i'n sôn, Ben Hughes yn dod oddi ar y ca. So Ben Hughes ymlaen, de. A Jake Canavan, y sgorio'r bant. Eitha syni rydyn ni, wedi dytynnu Canavan bant o bob un. Tafliad hir, Bale yn rhydd allan am gic gornel. Fe edrychodd Canavan dwywaith i'r fain gyda fi, ti'n siŵr? Ie, mae afri fo'r tymor, mae wedi cadw'r ddau yn nhw, efo Thorne yn amddiffyn, gwarchod yn amddiffyn. Mae'n geith nhw i'r ddau, a mae yna bartneriad yna, mae yna berthynas, mae'n wedi cyr chwarae, mae nhw ar yr un donfedd. A mae wedi cymryd o'n wrth y gael. Mae'n syni bod Canavan bant. Ond cic gornel i'r Fflint. Mewn at y postyn agosa, Saudi yn clirio. Ras am y Bale. Tafliad iddi i Met Caerdydd. Ond dyw'r naill dîm na'r llall wedi creu'r un cyfle amlwg yna yn yr ail hanner. Cymaint yn y fantol mae yn teimlo fel gêm diwedd tymor. Ia, ond dydy ddim i un. Mae'n teimlo felly i Met Caerdydd yn di, oherwydd gyda nhw'n byd i chwarae amdano. Come on. Ti'n sadwr wrth y fo bod y dyn sy'n wedi sbwylio'r parti. O. Wel o'n i yn. Rosgro methu dal y Bale lan. Mae'n mynd i gau Fflint lawr, ond mae digon o amser gan y gol geidwad. Mae'n cyffwrdd y Bale mae'n ei wneud, mae'n mynd dros hanner ffordd. Mae'n gwybod bod gwyliau prifysgolion yn hir, ond mae'n edrych yn debyg i fi bod y myfyrwyr ar y traff yn barod. Dylech chi wbod. Dipyn o sôn amdano fe ar y radio ar y ffordd lawr, beth i tîm oedd efallai sydd â dim llawer i chwarae amdano fe, a'r chwaraewyr ar y traff. Ti wedi bod yn y sefyllfa mwy na gymwaith, a dwi wedi, a mae Sean wedi. Mae'n anodd i cael chdi fynd, ond mae'n rhai chdi. Herwydd, sa fi'n ofni, nwy pyn bach yn ystafell newid, mae'n gem oedd, ac chi'n mynd i chwarae amdano, dych o be, dwi'n mynd i bonus i chi. Ie, na mynd i chi am bwyd, ond, hei, mae dych chi gyd yn chwarae am eich gyrfa yn y tîm. Malcolm, cwr tabl ar y sgrin fel mae'n digwydd. Hwlffordd yn saff yn y seithfed safle, Bala yn disgyn Fflint yn aros i fyny. Dyna fel y gymahi ar hyn o bryd. Dyma Burke yn edrych i ergydio yn taro'r Bale yn erbyn y gŵr tal Reisen. Dwi yn teimlo gyda Bala gol, ond dwi ddim yn teimlo gyda Met Caerdydd. Braidd yn ffodus fan'na Met Caerdydd i gael y gigrydd. A mae Steve Fisher wedi dod â'i fab ar y ca yn y Bala. Ceisio achub pethau, ond cicrydd drosedd ar Harry John fan hyn ar gampws cyn coed, lle mae Fflint ar y blaen o gol i ddim. Ar hyn o bryd, y Bari fydd yn croesawu Hwlffordd. Pen y Bont yn croesawu Pen y Bont yn y gemau ail gyfle, wythnos nesaf.
am y tocyn ola i Ewrop. Ni'n edrych ar ystadegau Met Caerdydd, 13 o gemau cyfartal y tymor yma. Sut dim ond rhai o'r rheina wedi cael ei troi fuddugoliaethau? Bydden nhw wedi bod yn y chwech uchaf? Ia, dwi'n meddwl dyna be oedd Ryan Jenkins yn trio cyfeirio fi at cyn y gêm. Dwi'n dall, ond dwi eisiau gweld mwy o dystiolaeth. Oherwydd, does gyda nhw'n byd i chwarae ron. Ti dal yn broffesiynol yn gwneud mynd ati a paratoi a wneud siwr. Oherwydd ti'n mynd i fod yn rhan o gyrru rhywun i lawr yma hyn. Bywyda pobl. Felly, fe elli di edrych ar y ffordd arall. Wy'r gemau cyfartal na wedi safio nhw hefyd. Ie, mae hwnna'n bwynt da hefyd. Pan ti'n edrych ar y nifer o bwyntiau, maen nhw wedi ennill dim ond 9 pwynt allan o 27 diwetha. Ers yr holl 9 pwynt. Treian. Y mwy o bwyntiau gan y Fflint 13 allan o 27 ers yr holl i dîm Lee Fowler, yn nhw sy'n ar y blaen. Hir lawr Carty ag at Harry Owen. Nôl i'r canol. Pwysau ar Liam Walsh am ar drosedd, ond mae'n y gam sefyll, beth bynnag. Tro diwethaf i'r Fflint, golli oedd i cartre oedd fan hyn, fi'n credu yn mis Hydref o beder i 1. Ia, 8-9 gêm yn ôl di na. Felly mae'r record da gan y Fflint oedd i cartre. Ond na ddeud eto, mae'r hwb na yna, a dwi'n gwybod os di chwaraewyr y Met yn gwybod faint o goliau mae'r Fflint wedi ildio tymor yma. Ond Llanelli, dwi'n meddwl. 57, ie. Ie, 57 o goliau maen nhw wedi ildio, a dim ond Llanelli sydd wedi ildio mwy. Felly mae'na gol yna. Wel, diw'r gol geidwad heb gael llechen lan y tymor hwn Jack Flint, a dim ond 2 gêm wedi colli. A dyma'r Met yn dod yn chwilio am y gol. Dyma Saudi ar ei drod chwith yn creisio creu lle i'w hunan. Saudi yn ei lled iddi. Y croesiad dros ben o Flint. A'r tro cyntaf mae Flint wedi bod mewn trafferth. Mae wedi argyhoeddi trwy gydol y prynhawn. Ond y croesiad yna bron yn ei giro fe. O, go iawn. A ti'n edrych hefyd, oherwydd ipyn bach o'r hael, ond mae'n cael y cyffyrddiad lleia anni, ond mae angen o'r ongl yma na ni weld y well. Mae hwnna'n mynd i mewn. Sa'n gwestiwn am hynny. Be mae'n mynd i wneud? O! Mae'n cael top i fus. Yr eilydd Morris yn credu oedd hi, a dyma Harry John. John at y postyn pella! A maen nhw wedi dod yn gyfartal! Wel, mae'r Fflint yn ildio. Croesiad hyfryd gan Harry John. Nes i awgrymu neu deud be sa hyn yn digwydd yn hwyd yn y gêm. O, croesiad campus. Ti'n gwybod am o'n cyffyrddiad lleia ti isio arni. Edrych hwn. Mae'n just un... A mae o hei, mae'n benderfynol cyrra hwnna gynta. Am beniad, am gol. Wel, Jake Morris, yr eilydd sydd wedi cael y gol. Croesiad hyfryd, a fe sy'n cael Morris y cyffyrddiad ola na. Fe roiodd y bêl mewn, oedd bron i curo Jack Flint yn y lle cynta. Wel, am gyfraniad gan Jake Morris yn cael ei adael allan o'r tîm ar ddechrau'r prynhawn. Met 1, Flint 1. Dyma beth i ni'n gweld ar faes tegid. A Tarasenko sy'n taro i'r bala, a mae'r bala ar y blaen. Ac yn union beth mae Malcolm a Siôn Meredith wedi bod yn dweud, Flint yn methu cymryd i cyfleoedd yn ildio gol yma ar gampws Cyn Coed. Wel, nathon ni ddeud, mae yna droiadau mynd i fod cyn diwedd, oherwydd o pob yn mynd amdani yn yr ail hanner. A edrycha beth sydd wedi digwydd yn barod. A mae'n 19 munud i fynd. Wel. Wel, ymddeiriadau am yr iaith anweddus, ond rwystredigaeth i dîm y Fflint. Deud y gwir, dydy heblaw peniad losgron yn hanner cynta, di Met Caerdydd ddim di edrych losgorio, ond pan ti'n cael safon rhywun cywir ar y ceic rydd. A drychwch ar y tabl erbyn hyn, y bala nawr yn mynd i'wch ben y Fflint. Y gol yna gan Tarasenko yn dod o'n gyfartal
ar bwyntiau, ond uwch ben y Fflint ar wahaniaeth goliau. Wel, allwch chi byth yfed wedi sgrifennu'r sgript. Na, a hefyd, wnaethon ni sôn ar ddechrau'r rhaglen y ffaith bod y Fflint yn ildio o giciau rhydd, cic cornel oedd hwnna ddim cael ei glirio. Oedd yna safon ar y groesiad dath mewn yn y diwedd i Morris Sgorio, ond mae rhaid i gweud yr un stori o'r rhan y Fflint, ildio goliau o giciau rhydd. Wel, mae'r bala wedi bod yn aelodau o uwch gynghrair Cymru ers 16 o flynyddoedd. Wedi gorffen yn ail ennill Cwpan Cymru yn 2017, wedi ennill Cwpan y gynghrair. Cyfraniad mawr, 9 tro maen nhw wedi bod i Ewrop, a mae Tarasenko wedi taro gol eiraidd i dîm Steve Fisher. A mae'r bala uwch ben y Fflint am y tro cyntaf y prynhawn yma, a mae'na gwarter awr yn weddill yma. Fel sonio ni am ddrama, a dyna'n union i ni'n cael. Bêl i mewn i'r canol, Morris, yr arwr i Met Caerdydd. O'n i'n meddwl bod ti'n data fi fan yma, nes i'n peniad i'r pennas. Mae'n neud unrhyw le tro i'r myfyrwyr bydd pwynt yn cadarnhau 14 o gymau cyfartal. Ond o'n nhw'n wedi edrych fel sgorio trwy gydol y prynhawn, ond a'n awnsawd pel i mewn. Mae'n greulon, yndi, ond gwrando wan. Mae'r Fflint wedi gwybod maen nhw angen yr ail gol yma ar ôl cael y gyntaf. A ti'n sbio ar Lee Fowler a Stephen Evans. Ydyn nhw wedi sylweddoli? Ydyn nhw wedi clywed? Mae rhaid nhw daflu bob peth, ond yndi dwi'n meddwl. Yndi, maen nhw wedi. Stephen sy'n dod ar wan, y brynwr arall. Mae amser yn rhedeg mas i dîm Lee Fowler a Steve Evans. Eisoes wedi dod y Ben Hughes i'r maes, mae angen taflu Darren Stevenson ymlaen. Dyma'r tafliad hir tuag at Harry Owen. Y myfyrwyr unwaith eto yn gweld hi'n anodd i glirio, mae'n cyrraedd Phillips yn ôl tuag at y postyn pella. Reeves yn croesi mewn i'r canol! Bêl yn rhydd yn y cwrt bach, a'r myfyrwyr yn clirio rhyw ffordd rhywsut. Sut iawn. Ti'n gwybod be? Nath hi'n peniad da gan Reeves, ond oedd am croesiad da gan y Reeves. Wedyn, y peniad yna, byth digon o bwar â ni, ond mae rhywun yn clirio reit ar y eiliad dwytha, dim yn bownsio i'r un o chwaraewyr Fflint. Thorn i'r Fflint. Mae rhaid i'r Fflint i sgorio i aros lan. Dyma Reeves yn torri tu fewn yn chwilio am gyfle i ergydio. Bêl yn cyrraedd Aberdaki. Pryn i ni wedi gweld Aberdaki yn yr ail hanner yma. Dyma Reeves unwaith to yn troi. A mae wedi gwneud yn dda, mae'n croesi'n beryglus. Eto y bêl yn rhydd, Woolham yn cystadlu. Mae'r record sgorio Reeves yn wych, dydy. Yn uwch gynghrair Cymru. Bron un 2 gêm. Dwi'n wedi cael llawer o gyfleon. Thorn yn oedi. Hefyd Harry John, bêl gan y Fflint, allan â hi at Phillips. Mae Harry Owen yn disgwyl groesed at y postyn pella. A Iwan Griffiths yn hyderus yn casglu ac yn dechrau y symudiad ymosodol nesaf. A sydyn iawn, mae gol yn creu rhyw hyder. Creu rhyw hyder, dydy. A mae Met Caerdydd yn wahanol tîm. Wel. No. Ac Aberdaki a tebyg am debyg fydd hi, o'n i'n meddwl falle bydde Aberdaki yn aros ar y ca, ond Aberdaki sy'n cael ei eilyddio ymlaen mae Darren Stevenson, 33 mlwydd oed, 6 gol y tymor yma. Mae'n gwlffin o foi. Bydd yn dal y bêl i fyny. Wel, fi'n gweld hwnna'n penderfyniad odd. Wel, erwydd ydy Aberdaki ddim wedi cael dim llawer o'r bêl yn yr ail hanner yma. O leia, mae'n medru rhedag at chwaraewyn a wneud nhw, a mynd heibio nhw a curo nhw hefyd. Mae Harry Owen nawr yn arwain y llinell flan, a dyma Stevenson yn troi. O dyma Harry Owen yn ei gosod hi! A Hughes wedi cael ei, a mae Fflint nôl ar y blaen. Yr eilydd Ben Hughes ymlaen, a mae e wedi achub tynged y Fflint yn uwch gynghrair Cymru. Gwaith gwych gan Stevenson. Harry Owen, y capten, yn dal y bêl i fyny.
A mae e'n gosod y bêl inisial heibio I Griffiths. Met 1 y Fflint, 2 ydy hwnna mynd I fod yn ddigon. Ti'n gwybod be, mae Stevenson yn neud y wych. Mae o'n neud y bêl. Unwaith mae'n y croesiad I mewn. Mae Harry yn neud mor dda'r captan yn fan hyn. Harry Owen yn just neud y bas a gosod ti efo'r pwysau perffaith, nerth perffaith I ben neud hyn. Amser I rediad o ganol y cae o'r eilydd. Ia, tria cadw fi allan o'r tîm wrsos nesa. Wel, so mwy o gema. Mae o'n deitha Lee Fowler. Eilydd yn dod ar. Ben yn sgorio'r gol ac mae'n ei fi ddeud, o ran y chwarae, maen nhw'n heiddi. Ia, Owen, gyda'r cyffyrddiad na, chwaraewr canol amddiffynol ydy, ond mae fe'n wych. Mae fe jyst yn dal y bel lan ac yn bwydio Owen. Hughes, mae'n ddwy gynnu. Mae'n cadw ben, dydy... John, mae'n cadw ben, a wedyn mae'n jyst codi ben, a jyst gosod ti, perffaith, fel ti'n dweud. Wel, dim ond ail gol Ben Hughes o'r tymor, ond gol holl bwysig. A dyma'r tabl fel mae'n digwydd am y bala a'r Fflint yn trwco safleoedd unwaith eto. Fydd y bala yn ymwybodol, ond fedri ddim wneud dim byd os nad I Met yn sgorio eto, wrth gwrs. A fydd Met yn mynd amdani. Yr bala yn gwneud popeth y gallen nhw fod wedi gwneud. Gol Tarashenko yn rhoi nhw ar y blaen erbyn Llansawel. Mwandwe. A Jasper Payne. Mae Payne yn cael ei dynnu i'r llawr. A fe fydd yn y garden. A mae'n mynd I fod yn goch. A mae'r Fflint lawr I 10 dyn. Dwi'n meddwl oedd hi'n goch. Dwi ddim yn credu. Do'n i'n meddwl bod yna amddiffynwyr o'i gwmpas e. A Harry Owen y capten. I ddechrau, nag oedd o'na ddim amddiffynwyr o'i gwmpas, o'na ddim. Ond wedyn, dwi'n dweud wrthych chi wan, wedyn, oedd oedd I gafal na fo'i slofi fo lawr gymaint, wedyn amddiffynwyr yna oedd, ond pan nath o dynnu fo'n ôl I ddechrau, edrych am y llithro yma, rwan ta. Mae'n llithro, rwan mae'n gwybod, mae'n rwan un y byd yma na wan. Dwi'n meddwl a dal Cardi Melin, barn I dyn. Wel, moment Stephen Gerrard falle. Yn tynnu Jasper Payne i'r llawr. Ydy hwn yn goch siwm yr edrych? Wel, yr unig beth, fi cytuno be mae Malks yn gweud. Y ffaith syml amdani yw, mae yna 2 chwaraewr bob ochr iddo fe yn neud yr yards lan fel petai I gyfro fe. Felly, dwi'n meddwl Cerdyn Melin. Ond, dwi hefyd yn deall rheswm y dyfarn Bryn Michael Jones. Wel, Elliot Reeves, y prif sgoriwr yn gadael y cadim, lwc iddo fe o flaen gol heddiw. Max Purvis fydd yn cymryd I le. Dim ond I drydydd ymddangosiad fel eilydd ar fenthyg o Wrexham. A Cerdyn Melin I Elliot Reeves. Coch i'r capten Harry Owen. Fflint lawr I 10 dyn, ond nhw sy ar fantais ar y blaen o 2-1. Cyfraniad gwych gan Harry Owen I setio Ben Hughes I fyny ar gyfer y gol. Ond nawr fe yw'r dihiryn yn cael I ddanfon o'r ca. Os yna ffordd yn ôl I Met Caerdydd. Cic rydd iddyn nhw. Mwandwe a'r capten CJ Craven. Dim rhagor o Adam Rostro dros y ciciau rhydd yma. Mae yna wal amddiffynol o 4. Jack Flint yn setio'r wal I fyny. Wel, bydde moment nawr. A bydde gol arall i'r Met yn newid pethau'n llwyr. A mae'n gwiro! A mae'n mewn! A mae'n mor greulon! A nawr mae'r Met yn gyfartal! Wel, am ddiweddglo yma ar gyn coed. CJ Craven y capten, y bêl yn gwiro yn greulon heibo I Jack Flint. A ni'n gyfartal unwaith eto. Met 2, Flint 2. Wel, anhygol. Y cyffyrddiad. Oedd o gol geidwad wedi mynd y ffordd iawn. Ond Craven yn cael y cyffyrddiad lleia oddi ar y wal a mae'n greulon o'r rhan y Fflint, ond da ni nawr 6-7 munud holl bwysig. Gwiriad na si. Mae Fflint methu cael ei holl bwysa, cydbwysedd o un ffordd I llall. Be ydych chi'n neud fel golwr? Dim byd. Wel, oedd hi'n greulon wythnos yn ôl yn Rodney Parade pan gollon nhw yn erbyn Caernarfon a'r goliau yna yn colli o 2 I 0. A goliau hwyr fan hyn i'r Met. Mae'n 2-1 a dyma'r tabl ac unwaith eto
Mae'r Fflint a'r Bala yn trwco safleoedd a drwchwch ar wyneb Harry Owen. Harry Owen yn cael ei ddanfon o'r maes am yr ail dro tymor hwn a wyddodwch chi beth. Bryn Markham Jones sy'n gyfrifol am yr eil dro hefyd. Gath ei ddanfon o'r maes yn Hwlffordd a nawr mae wedi cael ei ddanfon o'r maes yng Nghyn Coed. Wel, wel, wel. Harry John creodd y gol i ddod ar Met yn gyfartal. Yn gynharach yn yr hanner, wel am ail hanner i ni wedi cael. Fe wedodd, fe broffwydodd Malcolm Allen am gyffro yma. A Bryn Markham Jones wedi bod yng nghanol popeth ers y gol agoriadol i'r Fflint. So, no, penderfyniad dadleol i rei pobl, ond wedyn da ni wedi cadarnhau rheola'r gwrs ma' hwnna'n gywir. Ond na i ddweud un peth, o'n i'n meddwl i'n gardi coch, ond mae gen nhw 10 dyn gyda'r Fflint wan, i gael gol. 10 dyn, a gen nhw ddim yr arweinydd os ti'n licio, Harry Owen ar y cae. Wel fe steddon nhw nôl ar y gol gyntaf na ar gychwyn yr ail hanner, ddim yn mynd amdani ac yna talu'r pris a'r pris eitha efalle pan ddewn ni i ddiwedd y prynhawn. Mae yna 5 munud yn weddill a mae Jake Phillips yn carlamu lawr y dde. 10 dyn y Fflint yn edrych i ennill y gêm! Mae'r peniad ar y postyn pella. Burke a hi yn syth at Iwan Griffiths. Gwych gan Jake lawr y dde. Mae wedi codi benydd, ond mae wedi ddod gweld yr ediad gan Burke ar y postyn pella. Wedyn mae'n dewis o, mae'n bigo allan, mae'n gret o Bale. Wel, mae'n cyrraedd pan mae Bale yn cyrraedd. Ella mae'n ei bach o bwysau yna fo, ond ti'n cael peniad rhydd yn y diwedd. Be ti'n fawr, Sean? Ie, mae'n goffo brwydro am y peniad yn yw e. Ond, gwych gan Phillips lawr yr asgell dde yma. Syth lawr y linell i'r byline fel maen nhw'n gweud. Mwandwe yn cael cyfle i droi a mae'n lledu'r bel allan a dyma Morris, sgiliau da ergyd yn wan ar ei drod dde. Cofiwch y Bala ar y blaen ar faes tegid o gol i ddim. Maen nhw ar rediad arbennig wedi colli dim ond 1 mewn 5 cyn heddi. Oedd y momentum gyda nhw tra bod Fflint wedi colli i 2 gêm ddiwetha. Pawb bron wedi dweud tyra wrth ar Bala. Ond mae'n edrych ar y funud pan nhw'n profi pobl. Mae yna lot o bethau wedi digwydd o'n 5 munud, cofia. Chwink, mae'n gymryd i sgorio gol, fel da ni gyd yn gwybod. Met 2, Fflint 2. A ni mewn i'r 5 munud ola. Mewn i'r canol a hi. Fflint angen gol i aros i fyny ar bel hir a mae'n ras rhwng Mwandwe a Hughes. Mwandwe! A mae Mwandwe i'r llawr a bydd hwn yn sicr yn gardyn coch. Ail gerdyn coch i'r Fflint. A mae Tymorw yn ddeilchion. Ben Hughes yn cael ei ddanfon o'r ca. Dim amheuaeth gan Bryn Markham Jones. Fflint lawr i 9. Mae wedi mynd o ddrwg i waith i'r Fflint. Ben Hughes, dyn a Sgorio'n yr goliau. A ti'n meddwl i chdi dy hun. Mae'n hollol penderfyniad cywir. Geithoch dal gwyno os di o isio. Ond, hei, Mwandwe, faint o gyflym ydi o? Wel, nid yn unig yn gyflym. Be mae fe'n gwneud yn arbennig dda, rhedeg y draws Hughes, sydd yn deni'r dacl. Pwynt da. A hefyd, i unrhyw ymwysodwr i wneud de. Wel, o'r gicrydd diwetha, nath CJ Craven dod â Met yn gyfartal ac yn danfon y Fflint lawr i'r unfed safle ar 10 i'r cwymp. Allith e ail adrodd y gamp i gipio'r pwyntiau. Y ffigiad. Ac yna'r ergyd yma ar darget yma Fflint yn casglu. Ond i ni mynd i'r Bala. Llansawel. Ydy'r Llansawel wedi dod yn gyfartal. Ricky Lee Owen yn sgorio! A mae'n gyfartal nawr ar faes tegid. Y Bala 1, Llansawel 1. A mae hwnna'n newid popeth unwaith eto. Mae Fflint yn gwybod. Mae Lee Fowler. Mae Steve Evans yn gwybod. Met 2, Fflint 2 fan hyn, ond cofiwch y Fflint lawr i 9 dyn.
Wel, mae rhaid ni edrych ar y tabl unwaith eto. O, mae yna gol arall wedi bod ar faes Tegid. A Llansawel sy'n ymosod. A Sam Snaith yn casglu, Snaith yn sgorio. A nawr, mae Llansawel ar y blaen. Mae'r bala yn sicr o fynd lawr. A mae'r Fflint yn ddiogel. Wel, am ddrama, allech chi byth. Oedd rhaid i'r bala ennill heno, allech chi byth o fod wedi sgrifennu'r sgript. Malcolm, Alan, be newch chi o'r 2 funud na? Wel, 10 munud gorau neu'r gweitha rwan o illa gyrfa y bala yn eich gynghrair. Oedden nhw 1 gol i fyny i ddim, a wedyn iwdio'r 2 gol yna mewn maint. 3-4 munud i Llansawel. A nhw lawr rwan dydy. Wel, ti wedodd, Mark, mae o'n cymeryd eiliad i sgorio gol. O'n i'n falle meddwl yn y gêm hyn, oedd ti'n siarad am nid yr maes Tegid. Wel, dyma'r tabl unwaith eto. Mae Lee Fowler, wel byddech chi byth yn gwybod i fod ei dîm mynd i aros lan, a mae Fflint a'r bala yn trwco safleoedd unwaith o. Wedi colli'n cwt o faint o weithiau. Fe sonies i am roller coaster ar ddechrau'r prynhawn. Mae di bod go iawn a Harry Owen, mi gyda fyw diwrnod arall yn yr uwch gynghrair mae'n edrych rwan. Dwi'n meddwl bod angen stafell dywyll ar Mike Davies ar diwedd yr raglen yma. Paid o jwmp o'r car straight away, okay? Mae eisiau ymlacio dim i bach ar rwan. Wel, dwi'n mynd credu bod dwi'n mynd cofio diwrnod ola mor ddramatig. Fi'n cofio Aberystwyth yn sefyll lan. Fi'n cofio Aberystwyth yn sefyll lan. O, Aberystwyth yn sefyll lan. Oedd hwnna'n dipyn o penawd, a mae hon fi'n credu, dwi'n meddwl, bach fwy o densiwn yn ni. Gyrru Fflint i lawr dim ond yn dynod yna. Ie. Fflint yn gyrru Fflint. Fflint yn gyrru Fflint. Oedd Fflint i Aberystwyth yn gyrru Fflint i lawr. Mor yw'r? 9-1 cofiwch sydd gan y Fflint. Go on, Jake. Credu fe fydd gêm y bala yn gorffen gyntaf fydd yn golygu os bydd y sgôr yn aros fel y gymahu. Fe fydd Fflint yn ddiogel a bydd bala yn disgyn. Gwaith da gan Max Purvis lawr yr asgell dde. Wel, oedd rhaid bod Lee Fowler a Steve Evans yn meddwl bod hi ar ben pan gath wylodd Ben Hughes gerdyn coch. Oeddech chdi'n meddwl mae ar ben oherwydd unwaith ath hi'n 2 gol o'r un, o pennau lawr, oedd bob dim oedd hi cyrff nhw'n sbio ar y llawr a bob dim ac yn i'n meddwl ydy rhywbeth yn mynd i ddigwydd y gêm arall, a dyna ddigwydd. Wel, dyma ni'n fyw ar faes Tegid, cofiwch Llansawel ar y blaen, o 2 gol i 1. A Iwan Arwel yw'r dyfarnwr, a dyna hi. Mae'r bala lawr. Mae rhediad nhw yn uwch gynghrair Cymru ar ben 16 o dymhorau, a dyma'r tîm byddech chi ddim yn gweud gyda wynebau fanna Harry Owen, ond y Fflint sy'n gwenu, y Fflint yn aros i fyny a'r brynhawn ddramatig ola yn uwch gynghrair Cymru. Ben Hughes wedi gweld coch, mae Elliot Reeves yn cadarnhau i fynd yna'r sgôr. Ie wir, bala 1, Llansawel 2, mae wedi gorffen ar faes Tegid, beth bynnag ydi gwyddiaeth nawr. Wel, mae yna 5 munud wedi cael ei ychwanegu yma ar ddiwedd y gêm. Wel, am ail hanner ni wedi cael. O, da ni wedi go iawn ac un beth ydy uwch gynghrair ddim yn neud dros 32 o gema wedi deud celwydd. Mae bala di mynd lawr oherwydd lle maen nhw, ond nath nhw reid hediad am ei pres yn y diwad o efo'r wsnosau dwytha yma. Mynd ei hi'r gêm ola, oedden nhw isio edo Steve Fisher yn hynny. Maen nhw wedi gwneud hynny, ond maen nhw wedi disgyn ar yr hyrtl dwytha yna. Wel, oedd hi'n siomedig wythnos yn ôl ar Rodney Parade, ond am y siom y prynhawn yma. Ond bydd y siom yna yn troi yn wen, oherwydd maen nhw yn mynd i aros lan. Mae yna gyfle fan hyn i ennill y gêm i Met Caerdydd, cofiwch, a nhw sydd yn gorffen yn gryf. Y bala gyda'r holl hanes yna, 9 gwaith yn Ewrop. Wedi gorffen yn ail yn uwch gynghrair Cymru ar fwy nag un achlysur yn ennill Cwpan Cymru a Chwpan y Gynghrair, ond nhw fydd yn chwarae yn
Gynghrair y gogledd y tymor nesa. Ebus, Llandudno, Treffynon yn esgyn. Wel, am gyffro yn yr ail hanner. Croesod at y postyn pella, ond mae tu hwnt i bawb. Nawr te, y munud ar ôl Malcolm Allen, pwy yw seren y gêm? Rhywun sydd wedi cadw i ben i gwmpas o. Mae safon i cicio rhydd o, tafliadu hir, a wedyn i basio fe ddiw. Y ffordd mae'n arwain, mae'n trefnu beth o wan, maen nhw'n nawr i 90. Mae wedi bod yn trwy gêm 90 munud. Dim profi pwynt oedd Jake Phillips yn gwrdd ne heddiw. Just mynd allan a chwarae gêm naturiol, ac am gêm wedi gael. Seren y gêm, Jake Phillips. Wel, yn llawn heiddiant. Ac wedi ymateb yn gwbl broffesiynol wedi cael ei adael allan o'r tîm wythnos yn ôl ar gyfer rownd derfynol Cwpan Cymru. A trach ddim disgwyl dim llai, efo'i dad o am wrth gwrs. Wel, bydd e'n werth gweld gwynebau Lee Fowler a Steve Evans. Bydden nhw wedi eneiddio beth i degawd wedyn ni erbyn diwedd y prynawn. Na, maen nhw'n edrych i gonhen. Wel, chwiban ola Bryn Malcolm Jones yn dod ar tymor 2025-26 i ben yn y ffordd mwyaf ddramatic. Y Fflint yn mynd ar y blaen trwy Canefyn, Morris yn taro nôl. A wedyn Fflint yn mynd ar y blaen a cardiau coch i Harry Owen a Ben Hughes. Mae'r Fflint yn aros i fyny, y bala sy'n disgyn. Y sgôr terfynol yma yw Met Caerdydd 2, Fflint 2. Not begin to imagine the absolute roller coaster of emotions that you've been through, particularly in the last 45 minutes. But Flint lived to fight another day in the Cymru Premier. Yeah, we found a way. Obviously, Britain and Ferry have beat Bala, and the two red cards are an absolute disgrace. Absolute disgrace. But yeah, listen, I'll take whatever it is to keep Flint in the Welsh Prem. It's been hard work. It's been hard not to be emotional as well, I'm sure, Lee, because what you've been through during the last week or so as well, I mean, it's been a real roller coaster ride, but I can see obviously how much this means. You said you wanted to do today without relying on other results. You got through there at the end. Yeah, we did. I say it is emotional. Put my life into it, and to be another relegation would have hurt. I said the football club, so I'm glad we stayed up. Lee, I know you're... Just congratulations to you, because I know it's an emotional moment. I want to bring Jake in here. Jake, beth yw'r emosiwn ar hyn o bryd? Nathach chi ddim wneud o'n hawdd i'ch hunan pnawn yma, naddo? Na, fo ddim o gwbl. Di pethau ddim yn digwydd yn hawdd yn Pêl-droed. Oedd yn bwysig bod ni wedi dod allan yma heddiw ac eisiau ennill y gêm. A dwi'n meddwl da ni wedi rhoi ein hun mewn sefyllfa gret tan y 2 digwyddiad Cewdyn Coch. Mae wedi gwneud yn amser anodd i ni, ond dwi jyst mor falch bod ni aros yn y gynghrair. A gai ofyn i ti hefyd, ar ôl y siom o beidio cychwyn y gêm yr wythnos dwytha, pa mor bwysig oedd ei tîm bersonol bod ti'n cael dod allan ar y maes mae pnawn yma a creu argraff fel nes ti? Ie, oedd yn jyst yn bwysig. Ti'n gwybod, mae'r rheolwr yn gorfod gwneud penderfyniadau mewn Pêl-droed. Dyna oedd y penderfyniad wrth dwytha, a gobeithio bod yn hapus efo perfformiad fi heddiw. Diolch, Jake. You can both go and breathe a sigh of relief now. Thank you. Wel, am ddrama. Cyffroes, Siôn Myrenydd. Anygol. Anygol. Oedd yn anygol o ran y ffaith bod y goliau'n mynd mewn yr un pryd. Ar un adeg y bala yn sefyll lan, a wedyn, yn taflu ddi bant i ryw raddau, ond gorfoledd i Fflint. A ni gweld ochr arall y geiniog fan hyn nawr, y golygfeydd o'r bala. Maes Tegid, bydd na ddagre y Maes Tegid. Wrth y llyn, wrth gwrs, un fan i sôn am bala, mae Fflint o'n cwmpas ni fan hyn, rhyddhad iddyn nhw, ond bala wedi disgyn yn ôl 16 o flynyddoedd, mae'n anygol. Ie, tîm sydd wedi bod mor sefydlog, fel ni'n sôn ar un adeg, yn dîm falle o ti'n sôn am fydde'n cystadlu erbyn y Seinti Newydd ar gyfer y gynghrair. Felly colli tîm fel la, siom wrth gwrs i'r gynghrair, ond pob clod i Fflint. Ni'n gweld y tabl fan hyn, cynghrair sy'n mynd yn 16 tymor nesa, bydd yna'n hwyl, ond dyma'r gwylod y bala yn ymuno gyda Llanelli. Nhw yn disgyn o uwch Gynghrair Cymru. 9 ymgylch Ewropeaidd nhw, oedd y gorau o'r gweddill, oedd Colin Clayton wrth yn brolio y cyn reolwr, ond ie, bydd yn ddiddorol. A ni mewn i'r gêm ail gyfle nawr,
Hwna'n mynd yn hwyl, Bari, Bai Colwyn, Pen y Bont hefyd, a Hwlffordd wrth gwrs. Mae'r tymor ma ddim eisiau gorffen, Sion. Na, dwi ddim. Dyna beth sy'n ddiddorol am y gynghrair. Ffaith bod dati'r gemau ail gyfle. A mae'n jyst yn stretcho'r gynghrair allan am bach mwy. So felly 2 gêm bwysig arall i ddod nawr. Oes, ie. Rôn derfynol, y merched gyda'r Ifori hefyd. Felly hen ddigon o Pêl-droed yn parhau fan hyn. Ie, a mae'n anodd gwybod beth i ddweud y blaw maes Tegid. Fydd hi'n deimlad rhyfedd iawn yn y bala. Fydd hi'n deimlad rhyfedd hebddyn nhw'n fyr. Ie, mi fydd hi, ond fel o ti sôn, y ffaith bod y gynghrair yn mynd i'n gyhwech, mae gyffro, dwi'n meddwl, dwi'n edrych mlaen